Көстүбэт. Э. Былыргы дьылым былдьаһыктаах мындаатыгар урукку дьылым улаҕалаах уоргатыгар 30 алаас ортотугар ороһулаан үөскээбит үтүө-мааны үчүгэй үҥ төрдүттэн кэлбит баай ыал олорбуттара эбитэ үһү. Ити гынан баран үөһээ халлаан ортотунан уһуллан түспүтүн истибэтэҕим, аллара сэрсэһиир тиэриллэн турбутун истибэтэҕим, Уу харахтаах көрө илигинэ, истэр кулгаахтаах истэ илигинэ, элиэтээн ааһар эриэ-дэхси көтөр, эриэ көтөн обургу көтөн ааһарын саҕана, кыыр көтөр обургу хайа төбөтүгэр ыттан көтөрүн саҕана биилээх уһуктаах эриэн эрдэҕэс кутуруга эриллибитин курдук эриллэҕэс уҥуохтаах эрбэһин бухатыыр диэн баай ыал кыра оҕото байан тотон олорбута эбитэ үһү. Билиилээх диэн аҕалаах, Күндүүнэ диэн күтүр ийэлээх, Кыыдьык бухатыыр диэн буччут убайдаах, кыра уолланан эрдэҕэс кутуругун эриэк туппут курдук эриллэҕэс уҥуохтаах эрбэһин бухатыыр күө бара биир үтүө халлааҥҥа хантан да кэлбитэ биллибэт чаҕыккай халлаан Сардаҥатын арыалын ыскайдыы турдаҕына, ыҥалаан-оҥолоон төрөөбүтэ үһү доҕоттоор. Дьэ ити гынан баран Бүлүү эбэ сүнньүгэр баар түҥ эбэ хотоҕуга ортотугар олохтонон силиктэнэн, сир баһа силиктэнэн, дойду баһа дойдуланан, оллоонноон олорбуттар эбитэ үһү. Дьэ ити гынан баран дьиэтин ис бараанынан тас бараанынан өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө биэс сибиндиллибит хайа үксэллээх, биэс чоройон турар, хамсыы турар хайа хаспахтаах, оҥото буспут остуоллаах, ойо буспут оронноох, оллоонноон олорбута үһү. Ама мин иннибэр ким кэлэн, мин иннибэр күүстээх бухатыыр кэлиэҕэй диэн кэтэмэҕэйдээн үөһэ-аллара өттүттэн үтүө-мааны дьоннорбут кэлэн үөскээн ааһыахтара диэн үрүҥ көмүс солотуулунан үрүҥ көмүс эргэ маһы анньан кээспитэ үһү. Аллараа дойдуттан арбаҕардар тахсыахтара диэн аттарын ханна баайыахтарай диэн 6-9 сэргэни Сиһик маска эриэн моҕойдор эриллибитин курдук эриллэҕэс өҥнөөх түөрт алтан сэргэни таҥнары анньан кээспитэ эбитэ үһү. Дьэ бу гынан баран бээрэ бу баайым-дуолум Төһө элбээбитэ буолуой диэн биир үтүө күн туран баайын-дуолун көрүнээри туут хайыһарынан аа-дьуо айаннаан испитэ үһү. Кулунчук хараҥаҕа чоҥоро күөлгэ үөһэттэн хырылаан иһэн өйдөөн-дьүүллээн көрдөҕүнэ хара былыт курдук үөскээн туран хамсыыр харахтаахтара эбитэ үһү. Арай өйдөөн көрбүтэ хара үөһүлэрэ харааран үөрүү үөрүү үөрүнэн тураллара эбитэ үһү. Уҥа диэки өйдөөн дьүүллээн көрбүтэ үрүҥ көмүс өҥнөөх үрүҥ сылгылара ньыгыраһа тураллара эбитэ. Ай да ай, хайдахтаах курдук баай киһи эбиппиний диэн. Ол иһин эмиэ өйдөөн-дьүүллээн үчүгэйдик санаабыта соҕотох эбит. Ойох дьахтар диэни олох даҕаны түүлүгэр өйдөөбөтөх, чэ, туох буолуоҕай, мин иннибэр минтиттэн ордук күүстээх ханнык даҕаны бухатыыр суох эбит диэн. Дьэ ол кэнниттэн аһаах таҥаһынан тахсан илгирии бөҕө илгирээбит арҕаа халлаан аанын арыйан холоруктаах тыалын хоонньугар киллэрбит итии тылын иһиирэн бөҕө илгийсэ турбут. Туох ааттаах халлаанайбыт хааһахтан тымныытын хостоотоҕой кэҥ халлааҥҥа хаһаҥҥа хаһыҥҥа хааллараары наайдуу өрүһүрэн таххан дьиэтин иһигэр дьылыс гынан хаалла. Арай өйдөөн дьиллэн көрбүтэ дьиэ һөҕүрүйэн былыр-былыр һөҕүрүйэн хаалбыт уотун күөдьүтэн оттон уулаан хаардаан бөдөҥ-садаҥ улахан тоҕустаах сылгы этин тоҕустаах ынаҕын этин дьэ үҥкэчэҕиттэн таһааран олгуйгар быраҕан оргутан бырылата турбут. Дьэ уонна аһаары арҕаа диэки өйдөөн көрбүтэ арай һырдыгы хараҥаны һырдыгы һырдатар тимиртэн оҥоһуллубут Тыынтан оҥоһуллубут тымтык маһа турар үһү. Өйдөөн дьүүллээн көрбүтэ, сыалаһар быара сыҥаһалаах, аанын боруогар хам хатан хаалбыт үгэтэ сытар үһү. Олоҥхолоон оллоонноругар ээх диэччинэ хам хасан хаалбыт сөрүөччү таспыт остуоллааҕа бүтэ үһү. Ити гынан баран буһаран уулуун хаардын сиикэйдиин барытын иһэн кэбиспит. Дьэ, сиэбитэ түҥ эбэ барылыы кыынньар сүүрүүн курдук куртаҕын иһэ курулас тыастаммыт. Дьол кэнниттэн наарар онугар тиэрэ лаһыллан сытан эрэн толкуйдаабыт. Бээрэ, бу халлаан хаардаан ньаһыгыраппыт эбитэйдик. Итиэннэ бу хайдах дьиэбин аанын арыйан тахсыахпыный диэн аанын үтүргэхтээн арыйан үтүлүк уруука хаҕа таастан чиэппэр кумахха буккуллан уҥуоллубут уруука хаҕа үтүлүк курдук мөкөйдөммүт хаарданан ыла-ыла эчиргэсэлээбит. Дьэ ол эчирги ыһырыттан үөһэ халлаантан тугу ханныга биллибэт. Туҥуй сылгы курдук Маҥан былыттар усталыы сүүрэн кэлэн бараннар, хара былыттар хантан да кэлбиттэрэ биллибэт, чалгам бука чаҕылыйар, түүнэ күнүһэ биллибэт буолар, бай этэ диир. Чалган уола кыһыл бухатыыр үөһэ халлаан үрдүттэн биирдэ иннигэр күлүмүрдэс алмаас таас буолан төкүнүйэн түһэр. Итиэннэ һуу диэн тойуктааҕа эбитэ үһү. Былыттахха Быкпатаҕым өрда буолла улах былыкка хөрүс Улаах былыкка сөрүөстэммин саһана кэллим абыратаххына эн абырыаҕыҥ көмүскэтэххинэ эн көмүскүөҕүҥ былыргыттан аныгыга диэри. Бу массатыгар көмөм кыйа. Хайдах курдук күүстээх этибитий аһах эппин аллараа дойду абаһытын уола аргыс оҥостон албыннабыта өр буолла Дьэ, доҕоттоор, ону эрдэҕэс кутуруга эриллибитин курдук эрдэҕэс оҕонньоруга эрдэҕэс кутуругун курдук күүстээх эрбэһин бу хатыр эн иннигэр өрүгэстэн олороммун көрөдөстөҕүм абырал көрдөммүн аҕыс устата айаннаатым эн бүтэй эттэххи абыргаһаҥ этэ дуу. Диэн ытыыллыы олорбута эбитэ үһү. Дьэ, хайыаҕай, эрдэҕэс бухатыыр уҥа хармаанын анныгар уктан кэбиһэр уонна дьиэтин диэки дьырылыын көтөн иһэн арай өйдөөн көрбүтэ бу туох ааттаах алдьархайа мин иннибэр кэлэн түстэ. Амырыын да буолар эбит диэн дьиэтин иһэр киирэн били уктубут били уктубут тааһын оһоҕун иннигэр төгүрүтэн кээспитэ арай киһи буолан туран кэлбит уонна дьэ кэпсиэбит мин былыр-былыргыттан аҕыс халлаан арҕаһыттан тэһииннээх уолугунан айахтаах олорор омук хаҥа хобоҕо айаҕар киирэн бараммын кини илимҥэ иҥнэн өҕүйэн кээспиттэригэр тиэрэ үктэнэн тахсаммын бу хара былыкка саһаммын киһи буолан килбэйэммин үөһээ халлаантан эн иннигэр баар буола түстүм диэн. Дьэ диэн баран биһиги киһибит аһын астатар, этэрбэһин тастарар, сүөһүлэрин көрдөрөр киһи 5 сыл усталаах туоратын тухары иитэн харайан олорбут. Арай биир үтүө күн турбут хамначчыта дьэ ыл эрэ этэрбэспин аҕал диэбитигэр хамначчыта түргэн баҕайытык ылла даҕаны бэйэтин иннигэр сыбыйа охсон ылан этэрбэһин сирэйин быһа биэрэн бэйэтэр бээлэ эн хаһааҥҥыттан миэхэ бурдук хамначчыт оҥостубуккунуй мин сөптөөҕүн 5 сылы быһа үлэлээтим уонна дьэ дьонноох буоламмын дьонноох дьэ сирдэрбэр барыһыбын диэн баран оһох ураатынан көтөн дэйэттэлээрэ турар. Дьэ ол тилээрэн барбытын кэнниттэн эрдэҕэс кутуруга эрбэһин бухатыыр токкуйдуур итиннэ этэр бээрэ туох-туох буолан ааста хайдах-хайдах баҕайына мин инники өттүгэр итинник билбэтэҕим ити киһи кэлбит киһи ир суолун ирдээммин тоҥ суолун тордооммун араха барыһыбын баһылаах Ити кэнниттэн үөһэ хаҥхаллаан былыта астан, аан-дьуо бу эрдэҕэс бухатыыр обургу бэйэтин иннигэр олоруна түһэн баран таһырдьа ойон тахсар уонна бээрэ мин итини ирдэһэ барарбар миинэр мэҥэлээх, көлүнэр көлөлөөх буолуохтаах эбиппин диэн үөһэ эмиэ Хара сылгы ханна саҕа мээчиктээх оонньуурунан экчиргэнэн баран Кулунчук хараҕа күүлүкэтин нөҥүө һырылатан иһэн арай этэр дьэ миэхэ көрүнэр көҥү көлө миинэр миҥэм наада. Онон дьэ айылҕам биир үчүгэй сытыы сымса кынаттаах ат Миинэр миҥэ миэхэ иҥин эрэ диэмэ илими быраҕан кээһэр. Арай өйрөтөр илимигэр оо биибэйэлээх кыып-кыра уҥуохтаах көтөр кынаттаах чоҕулуйбут харахтаах биэ бургу иҥнэн баран ньыһыҥырыы турар эбитэ үһү. Ол нөһүҥүрү турдаҕына төттөрү эргиллэн кэлэн баран һиллээн хаак-куук диэн һиллээн ыыстаан ыллаан ытаан баран дьэ ылгытын тута сатаабыта ылгыта туттарбат бу бээгэй бэйэлээх хаатармиах туттарбат диэбэ түргэн баҕайыта туттар охсор ол туппутун кэнниттэн ылгыта айаҕын атан баран хараҕын быччаччы көрөн баран одуулаан туран һоодук диэн ыллыыр. Анньыы, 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 бука диэн эрдэҕэс бу хатыр эйигиттэн Ордук ханнык тойус бары буолуой истэр эбит буллаххына минэр миҥэн мин булабын анньы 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 бүгүн күнтэн түүнтэн ыла хааччахха киирэр буоллум анньы анньы этэр тылым эридьиэҥ кэкдэ тыллары быан кэккэлэтин истэ туруйду урун айаҥҥа турунары тураҕына кыайар хотура буоллар гына миҥин миҥэ Кырак диэҥҥин һирбэт эбит былыккына былыттары бысталан кэбиһиэхпит ахсыр аҕам атын миһин буолабыан Анньыы, анньыы диэн һылгыта ырыалаах булан һылгытын кытары дьиэтигэр өҥкөҥнөһөн тахсан баран дьиэтин иннигэр алтан сэргэҕэ баайан баран дьэ дьиэтин иһигин булан кимнээх буолан кимэ кэлэн уу хаар өрүөҕэй уутун хаарын өрүнэн баран хөрүөстэн олорон токкуйдуур бээрэ Бу кырата да бэт эбит дии, атым ол да буоллар биһиги үөһэ халлаан урсунугар кынаттанан көтүөҕүм диэн мэктиэ тылын биэрдэ. Дьэ, диэн баран утуйан хаалар. Дьэ утуйан уһуктубута оруобуна 5 сылы быһа уһуктубут. Дьэ өйдөнөн таххан һылгытын көрбүтэ, һылгыта айаҕын атан, хараҕын быччатан, кулгааҕын чоротон баран турар эбит уонна эппит: Дьэ, эрдэҕэс кутуруга эрбэһин бухатыыр тойонум бачча ыһыллар тухары күөх оту ыстаппатыҥ, күөх ууну ыйыһыннарбатыҥ. Онуоха ээ диэн баран һылгыбыт обургу ньаһыгыраабытын истээт, эрдэҕэс барахсан күөх отун иннигэр ууран биэрэр уонна дьиэтигэр киирэн баран толкуйданан баран таҥас бөҕөнү таҥнан хап сабыланан сэп-сэбиргэн наадатын туһунан өйдөйүү биэрэн баран таһырдьа сүүрэн таххар киэҥ халлааны одуулуу сытан тиэрэ таһыллан дьэ аҕыс балыстарбыттан. Эдьиийдэрбиттэн көрдөһөр көрдөһүүм диэн тойук туойан доллоһутар. Айбыт айыһыттарым төрөтөн төлкөлөбүт убайдарым бүгүҥҥүттэн күүстээх күүдэхтээх баайталым буоллун диэҥҥит айбыт айыт тыарым анньыл курдук араҥаччылаатыгыт дьэ буоллаҕына бүгүн өлөр күннэртэн сэриилэ барар буоллум сэппин сэбиргэлбин биэрэҥҥит көмөлөөх буолуҥ диэн ити дылы тыйыһырта үөһэ халлаан урсунугара кыталык көтөр обургу кэлэн баран хобурдук диэн тойуктаах буолбут Домини, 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 дом, эриэн эрдэҕэр кутуруга эриллибит эрбэн бухатыр туох аттах буолаҥҥын хатаммат буоллуҥ Домини, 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 дом туох бары байы долу этиҥ олордун диэммит байытылан биэрбиппит ити гынан барыҥын бу үрүҥ көмүс иҥэх сылгы уҥуоҕун оҥоһуллубут бөҕө-таҕа буоллун диэн эйиэхэ биэрэбит диэн баран үөһэ халлантан үрүҥ көмүс иҥэлээх ыҥыры быраҕан биэрэр. Бу хотуурга хапкыннарын ылан бар сылгытыгар Һэлэлии баайан кэбиһэр уонна үрдүгэр ыстанан таххан баран алааһын төбөтүн диэки эргиллэ түһээт алааһыгар алгыс ырыатын ыллыыр. Олорбут алаһым барахсан күөх уулаах көлүйэм барахсан бүгүҥҥү күнтэн ылата аллара дойду абаһалары кытта адары айанныр буоллум алгыста анаана кулуҥ эрэ олорбут балаҕаным ийэ иччитэ күөх отум иччитэ ол уотум иччитэ айанныр түгэммэр ахма оттоммун алгыс көрдүн эрэбин көтөр гыллибэтэхпинэ балаҕаным уҥа өттүн Өһүөтүнэн үөрүм ытаныллар аһыаҕа байбын дуолбун бүтүн харыйа турарыҥ сыппай сиэллээх һылгыбын бири даҕаны энчиретер эрэ буолайаҕыт сөөлэрбин көҕүрэттэрэр буолайаҕыт ампар дьиэбин алтан сэргэбин үрүҥ көмүс сэлгэбэр аттарын байтарар эрэ буолайаҕыт диэн баран арҕаа айанныы турбут эбит. Арай бу айаннаан истэҕинэ аҕыс халлаан хаттыгаһа арыллан аа-дьуо айаннатан иһэн һылгыта эмиэ этэр: «Дьэ, эрдэҕэс кутуруга эрбэһин бу хатыыр, мин этэр тылбын истэн тур. Бу айаннаан истэхпитинэ үс сиргэ абааһы арҕаҕа баар. Ол онно хассардааҥы хаар үрүмэли үрүмэтийэ сытар бууһун тэпсэр эрэ буолаайаҕын. Дьэ, ону тэбистэххинэ абааһы дьахталлара эйиэхэ хөрүөстэ түһүөхтэрэ. Ол үс сири абыламмыт сири аастахпытына биһиги үрүҥ аар тойон эйиэхэ кэлэн хамначчыттаабыт киһи бастыҥлаах олороругар тиийиэхтээхпит. Дьэ, киһибит айаннатан иһэр, айаннатан иһэр. Ол айаннатан истэҕинэ абааһы кыыһа илиэһэй барахсан таххан уҥа-хаҥас көрүтэлээн, дьэ, бу курдук диэн хаҥалаах, иҥэлээх буолбут. Таҕа киэһэрэгинниҥ айах дьахтар көрүнэр буоллаххына миигин ылый көрөрүн курдук уонтар бахпар үрүҥ көмүс иҥэһэлэхпит аттарыгын байар алтан сэргэ ора турабыт диэн ытыы ыллыы хаалбыта эбитэ үһү. Кыыс Дэбилэй Болук хатыыр олоҥхоттон быһа тардан Мээндигэ Вера Борисова. Былыргы дьыл былдьаһыктааҕын быһылааннааҕын быдын анараа өттүгэр, урукку күн охсуһуулааҕын оһоллооҕун улаҕы өттүгэр, ааспыт дьыл алдьархайдааҕын арасхааттааҕын анарыы таһаатыгар, саха киһи санаата тиийэн сабаҕалаан көрбөтөх сарыал маанхаллаана диэн сарыы таҥалай курдук таҥнары тардыллан тараадыан тарҕанан айыллыбыт эбит. Үүттээх үүсээн эттээх үс биис ууһа үс өргөстөөҕүнэн өрө көрөн туран өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүн да иһин Төөт эркинин бүдүүлээбэтэх, түгэҕин төрдүн билбэтэх, дьулусханнаах добун маҥан халлаана диэн тоҕус китут ханьарын курдук таҥнары иэҕиллэн түһэн дуйданан долгуйан үөскээбит эбит. Байыллыбыт арылы халлаан алын өттүгэр Куордаах эттээх, куодаһыннаах уҥуохтаах, оһолохсуһуу доҕордоох, иирээн илбис эҥээрдээх, илиҥэ мэйиилээх, иһэгэй куттаах, икки атахтаах үөскээн тэнийдин диэн. Анысханнаах арҕаа халлаанна иэйэхситтээх илин халлааннаах, соллоҥноох соҕуруу халлааннаах, холоруктаах хоту халлааннаах. Үүллэр муора үрүттээх, түллэр муора түгэхтээх, аллар муора арыннаах, эргичиэр муора иэрчэхтээх, дэбилиэр муора сиксиктээх. Ахтар айыы араҥаччылаах, күн айыы күрүөһүлээх, араҕас илгэ быйаҥнаах, үрүҥ илгэ үктэллээх, Элбэх сулус эркиннээх, үгүс сулус үрбэлээх, дьэллэҥи сулус бэлиэлээх, туолбут ый доһуоллаах, аламай күн аргыстаах, дорҕоон этиҥ арчылаах, тоһуттар чалҕан кымньылаах, ахсым ардах ыһыахтаах, сугул куйаас тыыннаах, уолан угуттуур уулаах, охтон бүппэт мастаах, уун үгү кэһиилээх, сытар хайа сындыыстаах, буор хайа модьоҕолоох, үктүөлээтэр өҕүллүбэт үрдүк мундаалаах, кэбилээтэр кэлбэлдьийбэт кэтит киэлилээх, баттыалаатар маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, аҕыы сиилээх саҕалаах аныа дойдуга. Айыыһыттаах халлаан алын өттүгэр иэйэхситтээх халлаан истиэнэтин эҥиэтигэр аҕыс ахтар айыыһыт аартыктарыгар алаһалаах ажына баай тойон аҕалаах сэттэ иэйиэхсит хотуттар кэлэн ааһар сирдэргэ дьиэлэрдээх эдьинэ баай хотун ийэлээх тоҕуу сир туххары тунах ыһыаҕынан туралуппут чугдаан бухатыыр кыыс дэбили бухатыыр дьахтарга көрдөһүүтүн ылыннаран кини сорудаҕынан хоту халлаан улаҕа түөр дьаҕыс дьапталга хайанараа таһаатыгар хаайыллан сытар эриэдэ бэргэн бухатыыры босхолоон төннөн истэҕинэ илин халлаан ис иҥэйтиттэн эрдэ охсулар түөһүн түүтүн курдук эбир дьаҕыл былыт элиитии ойон таҕыста ити кэнниттэн итии тыал иилил охсуолаата. Ону дуулаан көрөн турдахха, анды кыыл, хабаҕын түүтүн курдук ала дьуорсун бу түптэллээх, бастаах атахтаах, чаачыгырыыр таас саҥа чуучугуруур туустумус, алтан сабарай ала мондоҕой, хомпоруун хотой кыыл хотоҕуһун холбообутунан дьулусханнаах дьолуомаҕын тусаһа ортотугар тура түһүүтүгэр эмиэ даҕаны күүстээххэ көрүҥнээх быһыйга быһыылаах Татыы оҕотун курдук чырыс-чараастык чыпчылыйбыт дьахтар киһи талыы талбата наскыс гына түстэ. Онуоха үс уолум үөрэн сырсан кэлэннэр күндү көрөҥсө ордууларыгар киллэрэн бастыҥ орунноругар олордон кэбистилэр. Дьэ, аҕастаах, балсахтаах илгэлэриттэн аһыы, сүтүспүттэр көрсүбүттэрин курдук өрөөбүт уостарын өһүлсэ үөрэ-көтө өгүрүк-төгүрүк көрсөн олордулар. Бу олорон аан ахталыаҕын диэки алаҕар хараҕынан адыылаан олорон туохха наадыйан ыҥырбытын ыйыталаһан барбытыгар онуоха кыыс дэбили бухатыыр субу курдук диэн ырыалаах-тойуктаах буола олордоҕо. Бу Хылын тардытыгыр дойду аҥарын сабардабыт ырға Сибирь диэн сиргэ диэн сиргэ Арсан дуолайаччыгый кыыһа сырахана күүкэнньик тахсан сын сарыгыран олорон тоҕус үйэ тухары Тунаахыаҕы туругурбут чугдаан бухатыр кэлэннэр ылысатаҕастабыттар Онан айы ките атаспыт Тыгыр хыратыны харыйса көмүс кэсэх сүрэҕи түмэри ыҥырбытым. Онуоха аан ахтыы чырыс-чаастык чүпчүгэн кэбиһэ-кэбиһэ Хобу курдук диэн ырыалаах тойуктар булан ордоҕо. Дьэ бу Хасорто дойду орой мэниктэрэ харыста диэн атаспыттарын ахсын төнү көмүс күөхпүтэ арайын хатыҥ эдьиийим ол чугдан бухатырга хайга сытар халаннадар буолуон булар ириҥ тыыны эллэйдэн харатыны харыйсан кэриэх этим. Быллаан бүтэрин кытта кыыс дөбө баҕатыыр кыргызка тута кырыктаа билээхтэрин охсуһугу тута унньуктаах уһуктаахтарын латтан үс хос үөн көмүс көйөҕүн анньынан 70 бууттаах тимир кириэ дэрбэһин кэтэн аал уотун алҕаан аһатан бырастыыларын кытта үһүн таһырдьа ойон тахсаннар үҥкүрүс күөлэһис гына түспүттэрин өйдөөн көрдөххө кыыс дэбири бухатыыр үс бастаах өрүөллээх сүүстээх өндөлөр өксүкү кыыл буол өрө көтөн күссүйдэ аан ахталыйа тараку турук алтан сабары аламондоҕой хомпоруун хотой кыыл буолан хотоҕоһо куугураата чугдаан бухатыыр киҥкиниир кээн халлаан кэй суорун кыыла буолан кэннилэриттэн эндэйбитинэн барда. Үһүөн үүт маҥхаллаан үрүт өрүһүт өйдүү суоруйан тахсан 70 силлиэ холоруга иннилэригэр сирдьиттэнэн 80 аҕан будурҕаны аттыларыгар аргыстанан 90 добун буурҕаны ойоҕосторугар доҕордонон үс сүллэри этиҥи түһэрэн аҕыс саалар чалҕыта бытатан кынаттара кыһыгыраан хотоҕойдоро куһугураан эргиэрэ иһиэн көйтөхтөн ахсын күүһүн охсуннахтан ахсын уоҕуран дайбаатахтан ахсын ахсымыран Соболоҥноох халлаан улаҕата сордоох халлаан бэтирээтэ содуомнаах халлаан анна сууманан буолуо диэн сук-суон түһэн истилэр. Соһо былыттар тоҕута көтөн ааспыттар тоҥус кии туос ураатын курдук тоҕуттан түһэ турдулар. Хара былыттара хата тыытаан ааспыттара хара тэллэх курдуктар таҥнары тамалаан хааллылар. Кыыһар былыттары быһыта тыыртаан ааспыттара кытыастар кыым буолан кыынньан тохтон хааллылар. Күдэрик былыта көҥүтэ дайбан ааспыттара түрбэлэх туос курдук түүрүллэн төкүнүйэн түһэ турдулар. Ахсым айанарҕаһыттан харбаан, дохсун айан оройуттан тутан, соболоҥноох халлаан улаҕатыгар сордоох халлаан бүтэрэтэ содуомнаах халлаан анныгар тоҕо суксуһан кэлэн, кэймэх киирэр иэйэхсит биэ тиэстэр сиэллээх саламайаамы дэлбиргэ хаан аартыга Кэрдиис хабарҕаны кэккэличчи уурбут курдук килэһиэн түспүтүн устун, абааһылара бастаан, айыылара кэнникилээн, үүс ол суур бөрө буоланна суурспан суксуспан субу киирэн иһэллэр эбит. Алта бухатыыр тэбис тэҥҥэ алта дьаҥсыатын дьааһайбытын курдук таас тосто икки өттүгэр холлоҕос быһан саа кутаалаах уоту уһутаабытынан илэ-билэлин көстөр дьүһүннэринэн хаан-чаҕаан сэбирэлэн хабылла түстэхтэрэ. Бу гынан баран үс өргөстөөҕүнэн өтөрүтэ көрөн өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ кыырыктаах биилээхтэр кырыыларын кыстаммыт унньуктаах уһуктаахтар ойоҕосторунан урууллубут саабылаан батыйа дьаарыстаммыт өргөстөөх кылааннаах үөмэхтэспит моонньоох баһына дьуолка охсуллубут хаадьыктаах төбөнөн хайга саайыллыбыт. Дьаргылыҥ оҕо дьаарыстаммыт уһунуҥ оҕурус халлама хара хаан хайдуурэх буолан халдьыгырыы устубут итии хаан сиҥниирэх буолан дьигиһийэ устубут. Илбис кыыһа тиит тилиннэ лабаа тохтунар торҕо түүрэ куок устукта сэттэлээх кыыс аҕа буолан дьиэгинэн киирэн иэхэйдии-иэхэйдии күҥҥэ иккитэ илбийбит. Ол уол обот мэнигэ уот солбуйун уончалаах кыыс оҕо буолан чуохайдыы-чуохайдыы тоҕустуу хоно-хоно сууйан сотон тахсыбыт. Илэ сүүрэр сибиэннээх, көстө сүүрэр көстүбэттээх, арҕар көтөр абааһылаах, кырыыс хаан төрдө кыттыспыт муҥса төрдө буулаабыт, ынчык бөҕө сыналыйбыт энэлгээн бөҕө эҥсэлийбит, соҕуруу өттүнэн соһутула хайалаах, арҕаа өттүнэн адаархай дьайыҥнаах, хоту өттүнэн хоҥоро дьуорсун тумул буодьулаах, илин өттүнэн илбистээх хайаҥ эрдээх бухатыыр охсуор буолах хайа тоһоллоох состуой кыргыстаах кырпыайка диэн эргитээҕи бөҕүҥнэстибит урукку бөҕүмсубут былыргы бөҕө быстыбыт. Түөстээх түҥнэстибит сүөхтээх бүдүрүйбүт ынырыктаах ыйаах аһыллыбыт сүрдээх дьүүлэллибит сүдү сиригэр тиийэн кэлбиттэр эбит. Кыыс дэбили бухатыыр дьэбиннээх хаанын ылынан 70 бууттаах түмүк килиэтэрбин тибиилээх тиҥилээн диир дэгирэччи төтөрү тарахамыталаан олох состуой ортотугар киирэн аҥаар атаҕын тобугулаан аҥаар атаҕын сөһүргэстээн олорон дьон дьаҥыдыйа ыар тылыны ырыҥалы ытык тылын ыһык толорбута маннык этэ. Дьыбу, Боллоостой кыргыста кырпайка ичите тысың силген оонньор тойон өм Хылбанчах акын аттан халдьыкта бэйэм хаҥкыйабын Сутуракын сураан тоно хосто бэйэм нуоҕайабын Хайа-ойхол баһын оройунан тыммыта Одун уохтаҕа кэлэн Дьөлөркөй төбөм оройун дьөлөҥ сэйдэ диэҥҥин Боллох состуой орто тууру баран дойдуга дойду аҥарын сабардабыт арсан дула кэлэн олорон туойа олоробун. Ити курдук Бу ооллоох состуой кыргыстаах кырпыайкычта таас сиргин ойоонньор тойонум албан дьаһ хаакынааттаан хаалдьыктаа бэйэм хаҥкайбын суос ураҕын сураан тоноҕостоо бэйэм нуоҕам хайы холбоон оройунун тыыммыт одун уохтаах кэлин дьөрүккү дьөлө оройо тэҥсиитэ диэҥҥин үс батардаах үөрбэҕин көхсүм хараҕын дьөдө кыҥаайыҥын түөт кырылаах түппэр хара үөттэрэ хына хайҕахтаах хара буорбун батары кынчары буолай Ким хайа кэллин диэтигин бэйэҥ кымырбыт кыын кырках сыстыбатах кыыдамаан халлааҥҥа үөскээбит кыыс да били бухатыыр диэн өлүө түмэхтэй оҕонньор аҕалаах тимир түмэликэни эмээхсин ийэлээх алып хапсаҕай дьиэрбиҥ нэҥирик тыҥырахтаах дыгыйдаан бөҕө диэн орто дойду уола улаан дьаллаттаах ургунньун баатыр тоҕо сетуҕат нолой бухатыыр Үөһээ дойду уол күн үөһээ дойду уола күннэри бухатыыр аан талыы бухатырдын алтаннаҕынан арылыччы көстүтэн утарыта туруста. Кыырар хаана кырыылан киирэн кыынньан барда, уордаах хааннар ойоҕостон кутуллан уордайан барда. Хардааччы санаалаах хабарҕалаах хаайтарда өлөстөр үһүннэр көмөҕөйдө өрмөҕүстэ. Сирэйдэриттэн харахтарыттан сиэргэн уоттар сириидиэн таҕыста, көҕүллэриттэн астартан күөх уоттар күлүбүрүү умайдылар. Унньуктаа билиэхтэн уута тардан көстөр уктахын төйтө тыытан кырыктаах кылаахтан сыгыйта тардан торҕу билиэхтэн сулбурта охсулаттаан баран үс түүнээ күнү мэлдьи сүүлүн саҕана сүҥкүн атыраҕыс күтү сүөн бэспиэккэ төгөрүччү хаамсан көрдьүөттээ сырыттылар. Төрдүс кини кэлиитигэр кырыктаах үҥүнэн кылана-кылана кырбаһан иһэннэр кылааннарын сынтыртан кыраталаан кэбэт. Өргүстээх уһуктааҕынан үүгүлүү-үүгүлүү үөлсүйэн иһэннэр үнтү кумалаанна үрүө-тара ыһан кэбэт. Кыланса түстүлэр да кыһыл илиинэн кырбаһан бардылар, эккириһэ түстүлэр да эт сутуруктан эттэһэн киирэн истилэр. 9 күн устата тохтоон уоскуйан көрбөккө торто иһинэн тарда торҕон одьуганнарын тутуо орой боҕун ойбонноһон чэчэй боҕун үтэсиэн хааннарын көрө-көрө халыарыйан кыһылларын көрө-көрө кыынньан охсоллорун дьуутун булбакка дайбалаһын дьаабын аахпакка оҕалдьы тыллаах уу харахтаах улаа ньуурдаах ортотунан курданар оройунан дуумайдыр урааҥхай саха оломун булбат оҕолун содуомун олохтоон охсуһа турдулар. Сах кыабатыга сылдьан часкыйда, илбис кэккэти сылдьан битийдэ, оһол уола ойоҕолуу сылдьан чуоҕуйда. Идэмэр бэҕиҥ истиэн түстэ, Содуом бөҕө сордооҕу олохсуйда. Кыырыктаабат ыалы биир туспа кылана-кылана кырбаһан барда, өһөхтөөх күнэ биир туспа үөгүлүү-үөгүлүү үөссүйэн өлөрсөн бардылар. Саабылаан батыйда биир туспа часка-часка дайбаһан бардылар. Кэйэн халлаанын киэбэ хамнаата, добун халлаанын урсулун будулуйда, көө халлаанын өҥө бүдүгүрдэ, сарыал маҥан халлааннар хаанынан таҥнара саккыраата. Ыйдары ыыстыы буста, күннэри көҕүрэ сүтэн түстэ, байҕал уута баарыстанна, муора уута буккулунна, күн тахса түбэ биллибэтэ, халлаан сырдыра дьаабыта таайыллыбата. Холлоҕос быаҥса кутаала уоту өрө уһутан кээстэри киҥкиниир киэҥ ханаа тилэри көтөн, кэкэ чуураан уһун уҥуордаан, ынаҕы боппута бөтүт майгылаах, бөппүтүк сигилэ бүөттүк оҕустардаах, биэҕи турбатах харалҕан харахтаах хаҕыда хара атыырдардаах, эргэ тахсан көрбүтэх ириҥэ кыргыттардаах ойох ылбыта онсоҕун уолаттардаах дьахтарга сылдьыбатах харалаһыр дьоннордоох ордоотоон ордоотоон саҥарар уорастыйан дьааһыйар улуутуйар улуу тойон оҕонньор халыҥ аймаҕын харыҥа сэриитин сирэлгэн уот буолан тахсан систэрин ситэ сиэн кээстэ сэттэлии сыл устата тиэрэ таһыллан тартара өлүү булан таҥнары булкун сыппыттара турук таас хайалар чочумаас таас төбөрүн тоҕута сынньан кээстэрэ тобура ардах буолан дьөлөрү түгэттэн дьөлүс буолан аппаҥныыр аат айаҕынан таҥнары сахсыллан кэлэҕэй кэҕэлээх хоҥсоо суордаах тардыа сураахтаах өксөкүлээх үрүөлээх хахайдаах халдьаайылаах арсыын тиистээх аҕыс атахтаах арбаҕын бүрүммүт адаҕатын кэп Астан дуол ойоҕунньу суон сэриитин сомоҕо аймаҕын төбөтүн оройго дьүлэ сиксиллэн түһэн, сэттэлии сыл устата дьэс харахтарын тиэрэ көрөн, иирэр өлүгэ тэптэрин илгистэ мэҥиэн барбыттара. Бу алта баҕаты ити курдук үөһээ бөҕө үргэр буолан үргэн, аллараа бөҕө аргыр буолан аргыйан, 30 хонук устата уурайбакка тохтообокко 30 хотугустата уурайбакка тохтообокко эрбии биитин курдук тэбиис тэҥҥэ эллэхтиһэ турдахтарына бакатыыр охсуор буола хайата оһоллоох состой кыргыстаах кырпыайка майдаана уулаах дулҕа курдук ортотунан кудалдьынан кырыытынан бысхалдьан таас килиэн ньуура салыҥнаах сордоҥ курдук дьалкыыс гыммытыгар охсуо тура алта бакатыырда алта алтаҥа баран өйдөөн дьүллээн көрдөхтөрүнэ Ооллоох состуой анныттан эргэтэ кэн эргинэн сэлиэ урукку кэн олоҕуна дойҕохтуур кырдьаҕас киһи ырыата сыналыыр эбит. Дьэ туох үлүгэр Түмэн дойду түс күүстээхтэрэ түбэстэхтэрэ хайа үлүгэр Түмэн дойду күн көстөхтөр түбэ истэхтэй утуйарым түбүн аһыыр аһым амтанын олорор Олоҕум оттомун биллэрбэтилэр охсуһар дорҕоон доро оройбор. Киирэн уйаланна Тилэхтэрин дирбиэнэ Тимириннэрик буолан Чэчэгэйбэр киирэн кэйиэлэтэ Бу-бу хатыр охтуар Булакаятын уларытар күнү буолла Ылара аппаҥныр Адьайаҕын аллара өттүгэр Кыыс дьахтар күдьүмахта Хатыҥ дьахтар буолан киһи долгуна От кудулу байҕал уҥа состуойугар Киирбитэр гиллибэтэх Барбыт төннүбэтэх Кыргыз буола диэн кытыйаны таҥнары уммут курдук кыыл хаан кырааскаланан кыыһа үллэн турара буолуо онно утарабын. Сусанна Васильевна Лазарева Чурапчы улууһа Кытаанах нэһилиэгэ. Николай Михайлович Тарасов Дуулаҕа Баатыр олоҥхотуттан быһа тардыы. Аар тайҕатыгар адаар муостаах арада ыһыылаах күндү түүлээх саһыла саарбата үүһэ тииҥэ үрдэ суох үөскүүр эбит. Дириҥ далайыгар салыҥнаах боо салаллыбыт хайыылаах боо хайыспыт сүргүөхтээх боо сүргүйбүт лапчааннаах боо тахсыбыт искэхтээх боо ыабыт эбит. Уутун баайын иччитэ күөх боллоҕо эмээхсин көрөр истэр эбит, тыатын баайын баай барыылаах байанай тойон көрөр истэр эбит. Хонуу аайы хороҕор муостаах хойдон мустан үөскүүр эбит, сыһыы аайы сыспай сиэллээх сыыдам сырыылаах сылгы сүөһү сатайан туран үөскүүр эбит. Өс күннүк сиритэн үллэн көстөр тоой кэрэбил гунньаҕа үрдүгэр аарыма бэйлээх аллуук мас аҥаарыйа үүнэн үс хаттыгастаах өндөл маҥан халлаан үөһэ түөр тахсан сэттэ хаттыгастаах сибэтиэй маҥан халлаан нөҥүө түөр тахсан аҕыс хаттыгастааҕар ол маҥан халлааҥҥа анньыллан баран төрөөбүт сиригэр төттөрү иэҕиллэн түспүт. Үөһэттэн үргүөрдээх үс бииһин ууһун үргүөрүттэн чаҕыйан орто дойдуга араҥас илгэнэн алла үрүҥ илгэнэн үллэ турар эбит. Алын силиһэ ириэнэх сири ирдээн туран тоҥ сири тобулу үүнэн баран аллараатан айдааннаах аҕыс бииһин уһун аан аргыарыттан дьулайан төрөөбүт сиригэр төттөрү иэҕиллэн тахсан араҥас илгэнэн аллан үрүҥ илгэнэн үллэн үүт көлүйэ буолан көлүмнээбит эбит. Дьэ мантан иннинэн сирийдэ икки атахтаах иэгиэр иэччэхтээх аньыһар хаадьыктаах көтөр кынаттаах күндүтэ сүүрэр атахтаах сүүнэтэ мантан аһаан сиэн күүс сэниэ ылар эбиттэр. Хайдах мас эбитий диэтэххэ, хара көмүс хатырыктаах, мотуо солко мутукчалаах, сиэрэй солко сэбирдэхтээх, намчылабаалаах, сороҕону таҥнары туппут курдук лоһуор көмүс туораахтаах эбит. Аан дойду иччитэ, аан алахчын хотун, алхаан арчылаан аһар аал лук мас бэйэтин иччитэ, алам лапсын хотун тарбахтааха таарыйтарбакка, тыҥырахтааха тыыттарбакка, илиилээхэ туттарбакка бэйэтэ көрөр истэр эбит. Бу дойду дьоллоох туонатыгар саргылаах саппыйатыгар баһаам улахан балаҕан тутуллан турар эбит. Таһыгар тиийэн көрбүтүм 42 сиринэн дьөлүтэ сынньан сыыйыы кыл түннүктээбиттэр эбит. Айгыраан аймаһыйа диэннэр 88 маҥалаабыттар, долгуйан тохтуо диэннэр 99 өһүөлээбиттэр, үөһэттэн үргүөрдээх үс бииһин ууһун үргүөрэ үргүйэ диэннэр үс хос үрүттээбиттэр эбит, аллараатан айдааннаах аҕыс бииһин ууһун аан аргыра аргыйа диэннэр аҕыс хос алыннаабыттар эбит. Орто дойду уоллаах Суостуганнаа мээгэннээх аҕыс кырыылаах суоҕоон оһоҕу туруоран киэҥ нэлэмэн холумтаны туруоран кэбиспиттэр, олоҥхотун олоҥхо омуннааҕын омуннаах тоҕус тиизи туруору симэн кэбиспиттэрэ лоҥкуначчы умайа турар эбит. Алтараҥа дьапталга туун алта кырыылаах тимир сандалыны туруоран кэбиспиттэр, ойуоккалаан кэлэн оннуларын болор олоппостоох эбиттэр, ыстаҥалаан кэлэр ыскымайкалаах эбиттэр. Дьэ доҕоттоор, уҥа диэки олорор киһи олор саҕа буолан көстөр эбит, хаҥас диэки олорор киһи хабдьы саҕа буолан көстөр эбит, суолаан олорор киһи суор саҕа буолан көстөр эбит, кэтэҕириин олорор киһи кэҕэ саҕа буолан көстөр эбит. Дьэ манна сириһит боҕо сириэдийби кымыс баа кыргылаччы кыынньа турар эбит хайырҕастаах ойуулаах хамсатар иһит боо ханыыласпыт удьаах эмиэ кууруллубут бадаайы хамыйах бааралаабыт чороон айах чуогуйбут кэриэн ымыйа кэпкэлээбит чамчааһыннаах сииттээх талах иилээх чабычах буһун ардаммыт эбит. Ыаҕас боҕо яммыт саар ыаҕас сааһыламмыт буор көс мүнньустубут кытыйы боҕо кыстаммыт уйгу быйаҥ олохсуйбут кэрэ кэскил кэккэлэспит. Лепхан ааннарын арыйа тардан тумуу сөтөн тохтооботох, ыарыы сүтүүк салаабатах, дьаҥ-дьаһах таарыйбатах, өлүү сүтүү түрүйбэтэх чэлгиэннээх тэлгэһэлэригэр тахсыбытым. Аал уот оттуллубут, унаар буруо олохсуйбут, тоҕой сэргэ туруоруллубут, унаар буруо олохсуйбут. Киридээх тиэргэн кэҥээбит, саахтаах тиэргэн салаллыбыт, ыылаах тиэргэн ырааппыт, күрүөһэ күрүөлээх, бүтэйи бүтэйдээх, хаһа үһэ хаһалаах эбит. Өйдөөн-дьүүллээн көрдөхпүнэ, үрүҥ түүлээх сүүрүктэр өрдө суох үөскээн үрдүк өттүктэринэн үтүрүһэн үөл тын үлтү кэһэн тахсыбыттарын, өрүскэ тыһынаалаахтар үөл балкынын үнтү сынньан өлөөҥкүлээн сиэбиттэрин иһин өрө анньан үөскүү турар эбит. Хара түүлээх сүүрүктэрэ харса суох үөсээн халтаҥы оҕустунан хабырыһан хара тыаны хампы кэһэн тахсыбыттарын, харам санаалаахтар хатын балкынан хампы сынньан хатаран сиэбиттэрин иһин хаддар анньан үөскүү турар эбит. Маннык баайга-дуолга олоххо-дьаһахха кимнээх олорор эбиттэрий диэтэххэ, төрүт баай оҕонньор төлкө баай эмээхсин ыал буолан ыырыктаан арыы тыа курдук аймах билэ дьоннонон көҕүн кысыырын курдук көр билэ дьоннонон отчут-масчыт уолаттардаах үтүө үлэһит дьахталлардаах эбиттэр. 90 суман туруйа уолаттары доҕуһуолланан 80 кыталык кэрэ кыргыттары аргыдьыттанан байан-тайан олорбуттар эбит. Кинилэр бэйэлээхтэр, уҥа диэки улаан охторон, хаҥас диэки хараны суулларан, суоллааныгар сору суулларан, кэтэҕэриин диэки кэрэни охторон, ол курдук уйгу быйаҥнары уойдааннар, кэрэ быйаҥнарын кэбээхтэнэннэр сыгынан сыҥалаһан, көрүк өҕүлүттэн тутан, оһуохайы бөҕөнү оонньоон, тойук бөҕөнү туойан, олоҥхону олоҥхолоон, ырыа бөҕөнү ыллаан, кэпсээн бөҕөнү кэпсэтэн, хомус бөҕөнү тардан, сүбэлэһэн амалаһан, сүүс сүүстэртэн өйөнсөн олорбуттар эбит. Ол гынан баран кинилэри бэлээтэр биир итэҕэстээх эбиттэр, оҕолоро суох буолан санааргыыллар эбит. Оҕонньор уол оҕо төрүүрэ буоллар, айыы дьонун хороҥоччулуута диир эбит. Эмээхсин кыыс оҕо төрүүрэ буоллар, киһи төрдө буолуо диир эбит. Ол эрээри олоҥхотун олоҥхо муннааҕын муннааҕы эмээхсин дьахтар ыарахан буолан ыатаҥнаабыт, хат буолан ханадьыйбыт. Дьэ биир хонон биир ыйданар, икки хонон икки ыйданар, үс хонон үс ыйданар, тоҕус хонон тоҕус хонуга томточчу туолан талыы киирэн оҕолоно ыксаатаҕа. Эмээхсин оҕонньорун ыҥыран, «Отто киллэр, оҕо төрөтөр эмээхсин ыҥыра оҕус» диэтэҕэ. Айыыһыты кытта сыспыт, эйиэхсити кытта эҥэрдэспит эмээхсин барахсан элбэх дьахтары быыһаабыт киһи эбит. Оҕонньор эчиэппэрин таһырдьаттан киллэрбит, ол кэмҥэ эмээхсин дьахтар быыһаммыт уол оҕо Ол оҕо уол ойон түспүт да тура биэрбит, эмээхсин сиирэ-халты киинин быһарын кыттыры сыыһа-халты туттаран таһырдьа ыстаммыт. Онуоха оҕо төрөтөөччү ааҥҥа кэлэн ыһыытыы Оҕо куота, оҕону диэбит. Оҕонньор эккирэппит да сиппэтэх. Туруйа түһэр толоонунан кыталы ыллыыр кырдалынан сыы-сыыһынан хорҕойдун хонуунан алтан алааһынан куотан хаалар. Эдэр киһи түҥүлэҕин тыаһытын тэбиэһирэн уллаҕан тыаһытын уордайан бардаҕын аайы биллэн испит оҕонньор тыына кылгаабыт туҥата лооппут куоттаран кэбиспит. Оҕонньордоох эмээхсин санаа бөҕө түспүттэр, сүрэхтэрин төбөтүн харахтарын харатын сүтэрэн сүбэлэһэн-амалаһан бараннар улуу дьарыгылы даҕаны алтаран оҕонньор киһи көрдөһө олорбут. Көрдөр күттүөнэх атарахсанык сүрэхпит төбөтүн харахпыт харатын сүдэридибит Биллэххинэ эрэ билиэҕиҥ, эрэйдэнэн көрдөргүн, эрэйгин үчүгэйдик төлүөхпүт этэ. Үйэ битигэр биири төрөппүппүтүн онтукобутун сыыһа туттубут. Орото дойдуга айыбыт суох этим. Алгыстан атыны билбэт этибэ. Диэн оҕонньор барахсан көрдөһө олорбут. Онуоха улуу дьарыгын улуоҕан аал уотутуннаран алгыс тылын этэн хаҥдаан этириитин уударан онтугутун туора миинэн түөлбэ маҥан түҥүрүн торҕо тэһиинитэн туора тутан дьаргыл таас былаайанан үстүүннээх күн ырыаллаан ыҥсыллан кутуран кулуһутан хайдах тугу билбитин тылынан кэпсээбит. До мени дом, до мени дом, тоғыз қартыгаста томон халлаңа төрдө өлдөд бохатырдары көмүс бикке сытыарын көрөр истэр биттери өгүллүбэт өрөҥ көмүс торуоскалаах өрөдүк нуоҕай бэргэлик өрөҥ артойан дьалынын күнкэ күөгэлдьин удаҕан көрөн харайан эричийэн хайдыбат халыҥ тэрэлэн тостубат уҥуохтан тохтубат Сылайбыт ханын, сылайбыт сынданын, Эллэммэт иҥирдэн, Күн уолун көмүскүүргэ айыы аймаҕын араҥаччылыырга уруту дойду дуолан бухатыра оҥороллор. Күүскэ көбөөбүт омуннаахтык улааппыт, онон сотору кэминэн тэрийэн ыытыахтара. Тоҕус халлаан дуомньуттар, аҕыс халлаан арчыһыттара, сэттис халлаан сирдьиттэрэ тэрийэн түһэриэхтэрэ диэн улуу дьаргылуудаҕан түмүктээбит. Улуу дьаргылуунаҕан мааны малааһынынан үрдүктүк уруйдуурга үөрүү тэрийбиттэр. Уҥа диэки улаан охторон, хаҥас диэки хараны суулларан, суулааныгар суру суулларан, кэтэҕэриин диэки кэрэн охторон, хаамтаран иэн хабарҕатын буһан сүүдэн иһин сүнньүгэн ньаннары гиилэпинэн гийдээн тыыллана таһыйан тыстаан, халыҥ хоһун хаһыйтан суон суохала бысталаан, оспоон астаан түһүлгэ муну тэрийэн, саамалы кымынан санааларын тарҕатан, көйүү кымынан көхсүлүрүн анньан, уохтаах кымынан туохтарын ханнаран, сыанан сыҥлаан барха малааны оҥорбуттар. Тойуксут манна туойбут, олоҥхоһут манна олоҥхолообут, кэпсээннээх манна кэпсээбит. Сыҥаахтаах боо сылласпыт, уостаах боо уураспыт, тарбахтаах боо таптаспыт. Дьэ, көрүлээн оонньоон бүтэннэр, хараны ханыылааннар, үөдээннэр, улуу дьаргылуудаҕаҥҥа үүрэн үтүрүйэн биэрбиттэр. Ол кэннэ рукуларын курдук уйга быйыҥнан улайдаан, кэрэ быйыннарын кэбэхтээн олорбуттар эбит. Биир күн күн ортотун саҕана күҥкүнүүр күн халлаан киһибик иилитэ улуруйан барда сэттэ хос сүллүү холурук сипсийдэ аҕыс хос аан холурук аргыйда тоҕус хос добун холурук тута батыһан түстэ. Кунун оҕус кутуруга быстар холурук түстэ мургунаснах муоһа булгуруйа буркуна буолла кус баһа быһылынна кутата бэтэтиирилиннэ куба көхсө дьүлүннэ самыырдаан дабдыгыратта толонноон дабдыгыратта. Оҕонньор туоҕа кэлэр көнньүөрэ буоллуҕай диэн таһайдьа тахсыбыта кытыл тойон сэргэ таһыгар кытылык элэмэс ассылгы көлөлөөх үс кос үрүҥ көмүс куйахтаах айыы бухатыыра бэрдэ кэлэн турар эбит. Өйдөөн дьүүллээн көрбүтэ бэйэлэрин сүрэхтэрин төбөтө харахтарын харата эбит. Үөһэ уостарыттан үс хамыйа хаалаллан тахсар диэри уураан сыллаһан баран оҕон дуулаҕа баатыр саманнык кэпсээннээх тойуктаах буола турбута үһү. Мөген тоқсыз қалын домнютара ыланнар көмөс бекәсітірін көрін қарайын өріңір тойон ыйағынан күн кыға күгенжен удаған алғын ырчылын хайдыбыт халың терелен тостубат уңуақтан сылайбыт сындын оңырдым көксөттен түннү күн олун көмүскүргө айымыгын араңачылырга ханынын өз қос көмүс куяктан Хаҥастан 70 буттаах лиһир тимир этэрбэстэн бэр тимир мэргэлэн 90 буттаах чомбо тимир сүлүгэстэн томун химин дойду туостаах кимин химин дойду туостаах эрчимнээх элбирэхтээх эккэнэлиэр хаҥ хатыр өккөһүгүлүр мас балтыр охтор улаахтардук огөр холло битигэр бэтэлек ойуулуктаах оуордааҕын чөктөк он батасын от оругун югуттан хоҥоллобут олуой молуой быһахтан алы дьаҥса усалан көкөнөй ус күөритэн хатын ус хатарын биэрбиттэр. Миинэр мигем көлүнэр көлүм тардыс тардалаһам үс былас үрүкүөр көҕүллэ сэттэ былас иилиин сиэллээх 10 былас чохуяр кутуруктаах төрт үөрэм туйахтаах күөрээр күһөннээх хаҥыл быччыҥнаах таҥана бэсээттээх иһит курдук эргичиҥнэс харахтаах күр курдук көҥдөй тыыннаах тоҥус киһи туут хайарын тоҥот хаарга туруораспытын курдук тулламнаан хамсыыр лоһуор көмүс туораахтаах бардан барыылаах күүстээх айаннаах сылайбат сындааһыннаах күүстээх айаҥҥа көхсүттэн көмүс кынат көтөҕөр ахсым айаҥар хаһан кэхтиттэн алхан кынат анньыллар дьүһүгөйтөн төрүттээх сылгы барахсан көһүүн көмүс көндөстээх тэһэ көмүс тэһииннээх аарыктаах сулардаах айгырастаах үүннээх босхо булут ботолоох сүүрэр былыс сөрүөлээх иирэн мэҥэһик иҥһэлээх Айан үөскэппит аҕам этэн үөскэппит ийэм алотом иччитэ онуккун тойон ериме дьиэм иччитэ атыҥыры көрүмэҥ аан дойдум иччитэ аналык хотун акия атыҥыры көрүмэҥ төрөбөдьэбэр төннөн кэлбиппинэн убайдарым эдьиийдэрим аймах билэ дьоннорум үтүлүгэнэй төрүттэн диэтэҕэ. Дьэн уоха буоллаҕына төрүт баай оҕонньор түөллэн олорон маннык саҥалаах буолбут. Кыргыттарым, уолаттарым, чугас чуранынан ыҥырыҥ ыраҕы атын ыҥырыҥ аймах билэ дьоммутун ыҥыран үрдүгүрүтэ тэрийэҕиҥ түлгэни төрүттөҕүҥ диэтэҕэ. Ол кэннэ Төлкөбай эмээхсин өрөөбүт уоһун үлүн хоҥмут уоһун хоннорон маннык саҥалаах буолла. Тойон сүрэҕим манныгар дурдаланан үөскэбит оҕом барахсан ийэ сиригэр олобухатыр буолан кэлбитигэр үрдүгүрүтэ тэрийэҕиҥ кыталы кэрэ кыргыттарым субан торуйа уолаттарым диэтэҕим. Дьэ үстүүнэ күн көр көр боҕону көҕүлүттэн тутан оонньуу боҕону уруйутта тутаннар тойук туойан ырыллаан олоҥхону олоҥхолоон үҥкүүтүтэ көр күлүү улахана буолбут. Сыҥаатаабо, сылласпыт, уостаабо, уураспыт, тарбахтаабо, таптаспыт, хоннохтоох боо куустуспут. Саамал кымынан санааларын тарҕатан, көйүү кымынан көхсүлүн анньан, уохтаах кымынан туохтарын ханнаран, көрүлээн оонньоон бүппүттэр. Өбүгэ саҕаттан кэлбит кырыымпа алыптаах тыаһа ханнык саханы долгутуо суоҕай? Кырыымпа интэриэстээх Чурапчы улууһун далбар хотуттара былырыын баччаларга түмсэн айар кыл кырыымпа түмсүүтэ олохтоммута. Ким эрэ учуутал, ким эрэ быраас, ким эрэ култуура эйгэтигэр үлэлиир. Кинилэри барыларын кырыымпа түмэр. Быйыл олус элбэхтэ кытынныбыт. Куоракка киирэммит хас даҕаны проекттарга кыттаммыт улахан түһүлгэлэргэ оонньообуппут. Олоҥхо олоҥхо турбута быйыл Чурапчы улууһун улахан олоҥхону туруорбута Иван Иванович Бушков режиссердаах. Онно киирэммит арыллыытыгар оонньообуппут хас даҕаны оннук тэрээһиннэргэ кыттыбыппыт. Айар кыл былырыын эрэ тэриллибит буоллар да, Чурапчы улууһун өбүгэ саҕаттан силистээх тэрээһиннэрин саха норуотун дууһата диэн ааттанар кырыымпа угуйар тыаһынан киэргэтэллэр. Бөлөх кыттыылаахтара үгүстэрэ бу тэрилгэ оонньуур баҕа санааларын өр сылларга истэригэр иитэ сылдьан дьарык туһунан истээт, түгэн көстүбүтүн мүччү туппакка тута суруттаран саҕалаабыттар. Наталья Устинова баҕа санаатын толорон олоҥхо ыһыаҕар кырыымпаһыт быһыытынан кэлбититтэн олус үөрэн, толору дьоллоох кэлэн турар. Мин кыра эрдэхпиттэн бу кырыымпаҕа баҕарар этим Антон толордоҕум дии. Үөрэбин аҕай. Онон бу таһынан өссө хомустуубун бэйэм. Хомуска наар кыттааччым этэ. Ол иһин бу кырыымпаҕа аны билигин ылса сылдьабын. Наһаа үчүгэй. Кырыымпа диэн киһи уйаҕыттан олох төбөҕүттэн киирэр. Наһаа үчүгэйдик киирэр. Кырыымпаҕа оонньооччулар ыһыахха тимир уустарын түһүлгэлэрин аһыллыытыгар кытыннылар. Чурапчы Чакырыттан төрүттээх Виктория Егорова аҕыйах сыллааҕыта кырыымпа алыптаах тыаһыгар уйдаран, бэйэтэ оонньуурга баҕаран, тута кырыымпа сакаастыырга санаммыт. Ити Сардаана Яковлевнаҕа бараммын оонньуурга көмөлөс диэбитим. Уонна киниэхэ оннук үөрэнэн Тэбилиэһин оонньуу Отон бу кырыымпаҕа оонньуур төһө ыараханый? Аа, кырыымпаҕа оонньуур ынырык ыарахан булаадьыгынан. Аны биһи үөртээччибит үчүгэйдик үөрэтэр буолан хатаабат да киһини үчүгэйдик хайыр. Сүрдээҕин оонньуур гына үөртэ, өйдөнөр гына үөрэтэр. Музыканнар үлэлэриттэн, дьиэ кэргэннэриттэн иллэҥ кэмнэригэр түмсэ түһээт, кырыымпаҕа дьоҕурдарын, сатабылларын чочуйаллар. Дэриэбинэлэрэ улуус кииниттэн ырааҕыгар мэһэйдэри көрсүбэккэ, нэдиэлэҕэ биирдэ-иккитэ хайаан да түмсэллэр. Бу курдук өбүгэттэн кэлбит тэрилгэ тардыһыылара кытаанах. Оттон кырыымпа араастаах баабыла сорохтор тэтиҥ маһынан оҥоһуллаллар эбит, сорохтор тиит маһынан иэн оҥороллор эбит. Мин болоона былырыын Амма ыһыаҕар, Олоҥхо ыһыаҕар сылдьаммын бу кырыымпа оҥорорчуну кытта билсибитим. Уонна хаамай главное это кырыымпаларга бу мантыката мас буолар. Ол маһа буоллаҕына түргэн баайдык маннык ыһыллан хаалар настройката. Онтон биһиэнэ була бу тимир гитара киэнин курдук, онтуката настройкатын эр тутар эбит. Чахчы даҕаны кырыымпа саха дууһата. Айар кыл уопсайа сүүрбэттэн тахса кыттааччылаахтар. Олортон олоххо ыһыаҕар 12 кырыымпаһыт кытта кэллэ. Айар түмсүү өссө да былаана киэҥ. Үгүс күрэхтэргэ, тэрээһиннэргэ кыттар сыаллаахтар, соруктаахтар. Николай Федоров, Аисен Семенов, Олоҥхо ыһыаҕа. Бэҕэһээ Хатан Эрбиэдиэ Иван Алексеев олоҥхотун олоҥхолообутум. Бүгүн биир дойдулааҕым, биир дэриэбинэм улуу олоҥхоһута Ион Матвеевич Харитонов Саахырдаах Чуона Кулдус Бөҕө диэн олоҥхотуттан быһа тардан олоҥхолуоҕум. Бэйэм Сунтаарта сылдьабын, Ипирей Афанасьев диэммин. Былыргы дьыл быстан хаалбыт балысханнаах үйэтигэр өлөн хаалбыт үлүскэннээх үйэтин саҕана эрдэтээҥи илбистээх иҥсэл Иҥсэлээх үйэҕэ өйдөөн-дьүһүйэн көрбүтүм, одурууннаах үктэллээх, оһоллоох-суоллаах оппутуонай буор олохтоох орто туҥуй дуорсун дойдум хайдах үүнэн-үөскээн тахсыбыт эбитий диэммин өрө көрөн таһаарбытым, 88 сардаҥалаах аламай маҥан күннээх эбит. Аллараа диэки хоҥкус гынан көрбүтүм, оппутуонай буорум өрө үтэн үүнэн тахсыбытыгар сиэркилэ маҥан ууламмыт эҥин араас сиэдэрэй сибэкки симэхтээх силик үтүө дойду буолбут эбит. Дьэ бу дойдубун хоту өттүн диэки хоҥкус гынан көрбүтүм Холбо диэн күөллэрэ куйаара тохтон киирэн барда, арҕаа диэки көрбүтүм Аҕаарыскай диэн сыһыылара уунан чиҥнэйэн барда. Соҕуруу диэки көрбүтүм Суйдаарыкы диэн сыһыылара субулла тохтон киирэн барда. Дьэ маннык үтүөкэннээх дойдубун илин өттүттэн эргитэ көрбүтүм. Кугас тииҥим кутуругун таҥнары тутан баран сахсыйан кээспит курдук саһарымтыйан көстөр арыы чаллах тиитэ адаарыһан көһүннүлэр. 17-лээх кыранаас хахсыттаах кыргыттар сиэтиһэн бараннарын күүлээн тайыҥнаһан иһэллэрин курдук намылхай лабаалаах, чараас туостаах хатыҥ чараҥнаах эбит. Үс-түөрт хардыгын иһирдьэ өтөрүтэ хааман киирэммин одуулаан көрбүтүм, кыһыл манчаары от иилээх, Үрүмэтийэн көрбөтөх уу дьэргэлгэн көлүйэлээхтэр эбит. Дьэ маннык үтүөкэннээх дойдуга доҕоор, икки атахтаах баар буолуохтаахтын тула эргиһэн көрбүтүм. Үрүмэтийэн көрбөтөх уу дьэргээн көлүйэттэн тус соҕуруу син кэҥэс сэттэ чиэппэрдээх суол тахсан барбытын батыһаммын өрө сүүрэн тахсан иһэммин одуулаан көрбүтүм. Күһүҥҥү үөҕэс былыт Барыаран турар дуу диэммин чиҥэтэн одуулаан көрбүтүм саха балаҕаныгар майгынныыр баар эбит. Дьэ бүтэкэй доҕоор, манна олордохторо бу дойдуну иччилээн-хоччулаан иитиллэн олорооччу диэн бараммын онно өрө сүүрэн тахсан истэхпинэ, арай туран доҕоор саха балаҕанын иннигэр тиийэммин күлүк өттүнэн күөнтэтэ хааман киирэммин аанын көрбүтүм. Харыс халыҥнаах Тиит халҕаны моҥуолаан киирэргэ үҥүрэмэр оҕуһум мөҥүөлүү түһэ сытан кэбинэн кирбиргэтэ сытарын саҕа аан боруогун моҥуолаан иһирдьэ көтөн түспүтүм. Арай оҕо да көстүбэт, оҕонньор эмээххин да биллибэт. Ийэ тойоҕолоор, маннык үтүөкэн аарыма дьиэҕэ хайдах киһитэ сүөһэтэ суох буолуохтааҕый диэммин Иһирдьэ диэки өтүрүтэ хааман киирэммин одуулаан көрбүтүм, сэттэ систээх ороҥҥо улаан улаан сылгы тириитэ суорҕаннаах, кугас сылгы тириитэ тэллэхтээх, сиэр сылгы тириититтэн тигиллибит сыттыктаах ороҥҥо үөһээ өттүттэн хаардара самнары баттаабыт, ыттара чөҥөчөгө үүрбүт, Аарыма кырдьаҕас оҕонньордоох эмээх утуйан буккунааталлар эбит. Бу бэйэлээхтэрэ албанаакыт, аартыка баппатах албанаакы суолга баппатах суон сурахха кимнээҕий диэммин уһугуннара барбата, таһырдьа ойон тахсан баран ыалларыттан даҕаны ыйыталаһан истиллээн диэн тула өттүн көрбүтэ, тус арҕаа өттүгэр саах сыбахтаах балаҕан чөкөллөн турар эбит. Ээ, дьэ ситиннэбит буоллахтара доҕоор, ыйыталаһар киһим билэр дьоннорум диэн баран өрө сүүрэн тахсан иһэн көрбүтэ. Убаһа тириитэ саҥыйахтаах оҕонньор убаһа тардан турар эбит. Онтон балаҕан диэкиттэн ыаҕайа тоҥолохтоммут эмээххин тоҥхоруйан тахсан биэлэрин ыан киирэн барбыттар. Ээ дьэ үлэ дьонун бадьыыстаабаппын, дьиэҕэ үлэлээн бүтэн киирдэхтэринэ сураһан кэпсэтиллиэ эбээт диэн баран хаахыныы турар ааннарын хайа тардан оттоох ороҥҥо олорон сандал остуолларыттан тоҥолоҕуттан өйөнөн кэтэһэн олордоҕуна ээр-сэмээр эмээххин киирэн саамай балаҕанын хараҥа муннугар тугу эрэ ууран баттыалаата, онтон оҕонньор киирэн саха хаамай дьарамай дьахтарын сутуруотун ойо быһан оҥорбут оһохторун оһохторугар мас тобохторо баарын үөт тураҕын өрө таҥнары Эргитэлээн биэрэн баран оҕонньордоо эмээххин уолуктарын элэгэйдэн өрөҕөлөрүн итиэрэн мэндээрэн тураннар ээр-сэмээр сэһэргэһэ турдулар. Хайа эмээхсиэн, бүгүн дьыбара суох буолан сылаастык сылдьан үлэлээтибит эбээт. Дьэ ити хотуммут эмээххин бүгүн дьэ биһигини үчүгэйдик маанылаан аһатта буолбаат. Уу дьэ, тойоммут тоҥонохоон оҕонньор сааһыран, кырдьан, орон эрэ киһитэ буолаахтаабыт. Оо, эдэригэр барахсан дьэ сырыылаах киһитэ доҕоор, хоту соҕуруу уулуйан, сундулуйан, сырыы бөҕөнү сылдьар. Көр эрэ, оннооҕор үөһээ дойду атаххан Лүксүкүүн ааттаахтарын кытта тэҥҥэ аахсан түһэр этэ. Ээ, ол эрэ буолаахтыа дуо, аллараа дьарайдарын кытта аҕыстаах сэһэ аҕыстаах эһэ буолан ардырҕаһан тахсара дии. Ол бэйэтэ кырдьан, дьоҕол саҕана биһиги дойдуну, орто дойдуну тыҥырахтаахха тыыттарбат бэйэлээх этэ. Билигин кини курдук киһи суох эбээт, дэһэн кэпсэттилэр. Ону истэн олорбут ыалдьыттара «Бээрэ, ити кими сүрдээн-кэптээн кэпсэттигит? Дьэ итинник бэйэлээххит, сундулуйбут уолаттара Кыталык курдук кынтаспыт кылбаа кыргыттара ханналарый, кимнээхтэрий диэн ыйыппытыгар чугас олорбут киһилэрин, ол ыалдьыттарын тамты билбэккэ турбут оҕонньордоох эмээхин бабат тататтаах буоллар, бу хайалары ханнык хараҕыный, биһиги оҕонньор кырдьаҕас тойонноох хотуммутун билбэт бэйэлээх, бу хайа дойдутта кэлбит киһигиний диэн сөхтүлэр-махтайдылар, биһи киһибит истиэхпин иһиттим, билиэхпин биллим диэтэҕэ буолуо, сэҥээрэн кэпсэтэ барбата таһырдьа ойон таҕыста. Дьэ ити гынан баран билэр дьоннор кэпсииллэр эбээт, бу киһибит малар оҕонньордоох эмээхсик кэтэһиилээх ыалдьыт күүтүүлээх хоноһо буолбута үһү урук кэнники кэмнэргэ. Дьэ хайа муҥун Килбиэннээх күммүт киирэргэ барда, толбонноох күммүт толбоннуран харааран киирэн барда. Күөх тунал түүн барахсан атыыр хара атыыр оҕус буолан хаайан хаччайан тиийэн кэллэ. Дьэ, оҕонньордоох эмээхсин тойоммутугар төннөр эбит буоллахха, бу дьоннорбут киэһээҥҥи аһылыктарын хаана суох хаһаны хабыалаатылар, сиигэ суох силииннэн сиэтилэр. Дьэ, ол кэнниттэн эмээхсин утуйарга оҥостон оронун оҥордо, оҕонньор харыс халыҥнаах хардаҕас аанын тиэрэ тэлэйэ тэттэн, чэпчэттинэн күрдьүгэр сааскы чалбах саҕаннан халытан кэбистэ, үөһээ халлаанын хантайан сарсын күнүн билгэлээтэ, сөп диэтэ, дьэ диэтэ уонна утуйа киирдэ. Атах-бытах дьоннор даҕаны ороннорун буллулар, Уута уохтар утуйа түһэн баран уһуктубуттара арай доҕоор хотун эмээхсиннэрэ түөрт атахтаах олоппоһугар уотун иннигэр олорор эбит, икки дьэҥкэлэ хараҕыттан уута субуллубута быданнаабыт. Ыйтыы, бу туох буоллаҕай диэннэр көрө көрбүттэр оҕонньор уһуктан куур-хаар тарбанна, сыҥаардан айаатаата уонна эмээххини отой да утуйа илигин көрөн сөҕөн, сыппалыы түһэн баран «Хайа эмээхсиэн, утуйбаккын дуо, кэл утуй» диэтэ. Онуоха эмээххинэ аа-дьуо оҕонньорун диэки көрдө, түөрт атахтаах удьурҕай олоппоһун туппутунан оҕонньорун иннигэр быһа күөнтээн олордо уонна олордо. Оҕонньор итинник быһыыттан соһуйдаҕа буолуо ойон туран оронугар олордо, эмээхсин ытыыр диэҕи ыллыыр курдук, ыллыыр диэҕи ытыыр курдук, дьэ курдук эймэнийэн барда. Ээ, ээ, оҕонньорум тоҥонохун, бу доҕоруҥ эмээхсин тугу диир эбит диэҥин сүрэхтээх быаргын сөрүү тутан олорон истии. Эн тоҕуһуон сааскын туолан торуоска тайаҕынан туруйалаан турдуҥ, мин аҕыһуон сааспын ааһан баттык. тайаҕынан бакаалаан турдум. Бачча сааспытыгар дылы кэннибитигэр хаалар кэнчээри ыччата суох буоламмыт уоппут умулларыгар тиийдэ, өтөхпүт төҥүргэ суох хаалара буолла. Аҕа сүрэх устунан үмүөрүтэн кээспит үрүҥ хара түүлээхпит сир халлааны ыккардыгар хаалара буолла. Ону эн туох диэн санаан олороҕунуй? Мин айаҕалыы сатаан маннык санааҕа тиийэн кэллим. Бу алааспыт илин өттүгэр архатаҕыс салаалааҕар хатыҥ баар, ол онтон ытаан соҥон үүҥэн үрүҥ айыы тойонтон Ааналахчын хотунтан иэйиэхсит хотунтан көрдөөн ааттаан көрдөргүн хайдах буолуох этэй? Дьэ бу бүтэһик көрдөһүүм, ону ылыммат буоллаххына, сүрдээх даҕаны дьүүлгэ турар кэммитигэр кэннибитинэн көрсүөхпүт, диэбитигэр оҕонньоро: «Ээ, бу да эмээхсин, билигин кэлэн кыыс оҕолоноору, уол оҕолоноору муҥнаннаххына, чэ-чэ утуй», диэтэ. Онуоха эмээхсин түктэрин аҥардыҥ диэн баайса барбата, оҕонньор итинтэн ордук эппэтэ, инньэ гынан этиһии буолбата, үчүгэй баайы уруккуларын да утуйдулар. Дьэ, тыҥ хатыы оҕонньор уһукта биэрдэ, өрүү да уһуктар кэмэ буоллаҕа дии. Дьэ, ол уһуктан баран, били бэҕэһээҥ кэпсэтии наһанаата, туһалаах буолуо да диэбэтэр эмээхсинин быһа гыммакка ойон турда, таһырдьа таҕыста. Сааскы сайаҕас салгыны түөһэ муҥунан тыынна даҕаны, тоҕо эрэ бугуһуйан киирэн барда, ойуох санаата кэллэ, көтүөх санаата буолла, торуоскатын ууран кээһэн баран, били эмээхсин эппит хатыҥар ат кулун курдук ойо тэбэ турда. Бириэмэҕэ хаалбытынан туохтуубун. Дьэ онно тиийэн бу Үрүҥ Айыы Тойонтон үҥэн-сүктэн ытаан соҥоон, муҥ бөҕөнү муҥнанан оҕо кутун биэрэригэр көрдөспүтүгэр Үрүҥ Айыы Тойон дьэ субугурдук диэн эппиэт хоруй биэрдэ. Дьэ Орто дойду оҕонньоро буолбут тоҥонохон оҕонньор туох буолан тыл бөҕөнү саҥардыҥ, ытыы бөҕөнү ытаатыҥ? Аны биһиги этэр тылбытын нохтолох сүрэххэр иҥэрэ истэн турарым. Эһиги күүскүт уоххут үгэнин саҕана уол оҕону биэрбиппитин бэйэҕит дьалаҕай сыһыаҥҥытыттан туманы тутан хаалбыккыт. Ол иһин иэйиэхсит хотун кэлэйэн кэлэр өттүгэр оҕоттон матарбыта. Билигин ытырыҥ муҥун иһин көрдөһөрүҥ сүрүккэтинин оҕо кутун биэрэр буоллубуот диэбитэ үһү. Инньэкэн оноҕо кутун ылан бухатыыр уол оҕоломмуттара үһү. Оо, дьэ махтал буолуохтун Ефрем Николаевичка. Билигин биһиги түһүлгэҕэ ыҥырабыт Никифоров Виталий Витальевиһы. Виталий Витальевич оттон бу бэйэтэ утумнаах тойуксут Эверсов Валентина диэн бу Дьааҥыттан төрүттээх ийэтиттэн этэргэ дылы хаан тардыбыт киһи буолар. Бу Валентина Эверстова устудьуон аҕатыттан Алексеев Хомус Уйбаан бөлөҕөр дьарыктанан, хомустаан, туойан сылдьар киһи, аҕата эмиэ үрдэ айылҕалаах киһи. Уоннаттан бу Виталий Витальевич бэйэтэ устудьуон саастарыттан бу фольклорга сыстан, Герасим Семенович Васильев салалтатынан бу уһуйуллан кэлэн, Горнайга ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар ыччат олоҥхотун толоруутугар бастаабыта. Онтон Хаҥаласка итиэннэ туохха этэй ханнык улууска этэй Хаҥаласка уонна Чурапчы улууһугар бастаан турар. Уонна то кини репертуара эмиэ үрдээх киэҥ. Бастатан туран Платон Алексеевич Ойуунускай Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхотун толорор. Уонна Муотаан, Бэриэт Бэргэн диэн Попов олоҥхолорун толорор. Онтон даҕаны атын. Дьэ, бүгүн ханнык олоҥхону толороҕун? Түгүнэн дьоллоох чаһынан күндү табаарыстар, бэһэ Гурий Иннокентьевич Теплоухов куруга ханнаах кулун кулустур олоҥхотун толорбут эбит буоллахна бүгүн Былатын Ойуунскай Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардан толоруом. Тааларын налыы хонуулаах, талбанарын талахтаах, Ыллыыр ымыы чыычаахтаах ырыаһыт ыллам дьонноох, Таатта бөҕөтуҥҥа талбалан үөскээбит ойуун уоһа дьордаах Ойуунускай оҕочоос, суоһурҕунан сурдурҕаччы суруйбут Дьулусханнаах Дьулуомаан халлаан дьураатыгар тура төрүүбүт Дьулусхан субүү сүрүк дьураа хараттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн саас Йотахары саха хаан аймаҕар Кэнчиэри ыччаттарыгар кэрэ кэпсээн буолар 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхо. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонно олорон эрэ олоҥхону оҥостон, аанньа дайдайыллыбытын, алаҕарыкаан тэдэгэрикээн алтан араҕас далбардаммытын дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн түстэҕин эриэккэстигэтэн тыынан эҕэлдьитэн киирдэҕинэ унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтолох тойон сүрэҕэ долгуйан «Ноо!» диир эбит үһү. Былыргы былдьаһыктаах дьылым барылыйар барамаммын да тыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕа өттүгэр ааспыт алдьархайдаах дьылым анараа таһаатыгар орто туруу дойду 35 уол булууһа диэн иннинэн сирэйдээх ичээн эттээх кэтахтаах кэһиллэ Алдьархайдаах аллараа дойдор баҕаһын бүрүммүтүн үөскээбит ытара бээлээх арбиэ тиистээх аатырар асан дуайаҕатын устара адаҕатын кэппитинэн төрөөбүт ааттаах ала буура эмээхсин дьордара 36 биис уолбу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх көрбүөччү харахтаах күн ойуулуугар аат аатын ахтылла гинэ үөһэл үскэннэр дүмэҥиэ халлан үөтүлэ үрдүк үөскээбит улуутур улуут оҕонньор уораан аараан хотун куохтуу икки 39 биистири олбу бииһин ууһа диэн арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтарыгар үөрбэ чаҕаан тыллар көрүһүйэн буолан үөтүллэ илигинэ дьулусханнаах дьулуомаан халлаан дьураатыттан тутуллубута биллибэт үс күөгэр күлүм күлүһүктэн төлөнү үөскээбитэ көстүбэт үлүгэрдээх үс нүкэн түгэннэр өттүнэн көй сата салгынынан көтөҕүллэн көтөр көтө көтөрө көстүбэт эргиэр иэччэҕэр гетэрэ биллибэт энэлгэннээх тойуктаах ынчыктаарылаах Улуҕуту көстүбэт уҥуоргуту билбэтэ уорааннаах уораҕайдаах улуу байҕал луҥахтаах оруһуулаах оһоллоох отун байҕалык дуйбат олбохтоох сүллэр этиҥ ньиргиэрдэммит сүлүһүн илбис дугуйдаммыт сүн байҕал түгэхтэммит тунаах будурсуннаах туустаах байҕал тулалаах алдьархайдаах аан үлэ артыбытна балаах аһыы байҕал лыҥнаах чэлгиэн саастаатаах чаммуус сиксиктээх Кыйыра кырылыы көтөр кыһыл кумах кырдайдаах, алтан отон ньантаас сутараҕас туой буорардайдаах, үкэр күөҕү түтүөхтээбит үрүҥ туой буор үрүттээх сыралҕан куйаас ламнаабыт сытар хайсындыыстаах будулҕан тумук буор хойомо дьоллоох, оҕолору тойон тосото Чоос таас торойдоох, баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах үктээтэххэ өлбүрдүҥ мындаалаах кэбиэлээтэххэ кэйбэлдьийбэт кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах, алта киспэлээх атааннаах, мөҥүөннээх айгыр силик бэйэлээх, араҕас айыы далбардаах алаҕар хаан тэтэгэр кээн аанньадайды диэн ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан бүтэр уулаах орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Үөһээҥҥи ылларааҥҥы үөтүүлээх үрдүк биис устарыттан киҥкиниир киэҥ халлаан киибин килинин кэдьэрдитэн уоттаах улуу дьүүл ураах турумсары киһи уоттаах улуҥахтаах өлбөт өстөөр өгөйдөөх өйдөөх өһөгөйдөөх санаалаах үрдүк ис биис ууһа үөдүөн үөскээбит үс лүскэннээх аан дойдуларын куллугутун хамнатай кудай дьаал кулгахтаах үөһээ даҕаны үөскээ таҥлараа даҕаны айылнаҕына кэниэргэ тиллэн, кэнтиккэ охсуллан, кэлгиэҕэ киирэн буруйун сэмэтин буойуллуох тустаах диэннэр аан дарханан даҕары андаҕайбыттар эбит үһү. Үс хартыгастаах үрдүк халлаан сырдык сыдьаан сиригэр сылаас көсөкөбүөр буоругар үүт аас бэйкэлээх үкээр куйаас тыыннаах үс киис кыытырыы түллүргүлээх үрдүк нуоҕай бэргэһэлээр уҥаар тойон оҕонньорго Киэһэ киирэн эрэ күн килбиэнин кырдык килбиэннээх сырайдаах сарсыарда тахсан эрэ күн сардаҥхата курдук сардаҥалаах дьүһүннээх чараас-чараастык чапчылыйбыт миигэс-миигэсин мичилийбит сылаастарын харахтаах сырдык сымаан хааннаах ааттаах үтүө дьиҥэ сиэр хотунтан тоҕус ый хонугун толорбокко эрэ иирээн эҥэрдэн илбис төрүттэн ийэтин иһиттэн таас күлүөх атарал түһэн чачыгыраччы күлэн Хараҥа саналахтары өз дойдуну үөннэн күрдьэҕэлэни себиди үтү суруктыктыры кэнэрги өтөргитинэн кэнтикке тебергитинэн кеме кутары гынагыды оты курду кери олого мини төрүтүн Диэн өрүтэ мөҥүлээн тибиэн аҕай кытта өһөгөйдө өлүүскэ чөхтөрдө үйэн төтөрүнү күлү түстэ соҕуруу соққор холорук халлан сордун болугутун үлөрү түллэҥҥэ охсуолунан лақаһыыры түстэ хааннан таата оһолоох орто туруйдойдо ототунан кутал дьиэн кытыытынан бысхал дьиэн кынтыаскы соҕурду кыламмахтаан ылла симэһиннээх хааны секкирэ чатаата онуоха баар уоллаҕына оҕо саҥатын истээт үөһээ дойду төрүйдүк соолоохтору үс биис балык төрүйдүк доҕоностаахтара Тустах тумустах түсте түһэдим түкүнү төрүтү түҥүнэри майгылах төттөрү саналах түктери хоҕу төрүөтэ эбеди одун биз оңоута билини Чыңгыз ханы ыяга билини Меги билер били били молоду биги көрөр бүдү көрү молоду. Өрдүк Көтөр билинер үтүөлери көрдүн. Диэн соҕуруу соккор холорук халлаан сыдылына бииныр сасынна бэттере алдьархайдаах аллара дойду адьырҕалаах туннун арааттаахтара Эр татай ыарахан тыыннаах ыар санаалаах өтүгүөл бытыаматын үнньэ манна диэтэххэ иҥнэри көрөн иэстии сылдьыахты. Ол кэриэтин одун бии соҥуута ыатталыыраахтыныраты буоллаҕына биһиги даҕаны көрөн турбат билэрбитинэн сылдьар дьон буолуохпут. Диэн илиэһэй биистэрэ дьарай-махтара ниэттэ-ниэттэмнэн иһэн кээстилэр. Оннук тулу өһү истэн бародунун биисчиҥис хаанчылҕа тойон добун маҥан халлааҥа домньуһуттуру удаҕа сыдал халлааҥар чыһыттара атарбыт. Алта йыына муһундаҕаттарал жаргылап чарыйытан сугурдан алан уол оҕоналлара дойдуга үс таҥха биһик төрдүгэр үөһэ дойдуттан үтэттэрэн таҥха биһиккэ таҥхалатыыппыт. Алта айыына муһундаҕаттарал жаргылап чарабын татынньахтыыстар таас күлүҕүнэ төхсүндэте дьиэһиэн эҕэриэллэрин аҕай кытта үс хосүрүттэ үрүҥ көмүс кэурук дьөрөдөр лиэн алтоҕо дьапталҕа таас муосталаах хабараанжыбахсынан нарыллыаҕынан 88 бадьыр бағына барахсына гырыы хамсыаҕынан 99 дулан тула тутуру мөссөөхтөрүнэн тыс быстар тыас тыаһа дэрээс пытаас дэлбэр тастанна үөһэ дүдүлүскэннээх анныттанан халлаан аҥара хайдыбытын курдук былыт быһаҕаһан сабыстыбытын курдук алараа дойду диэки аан талға таҥнар сатыылаата халлаан хара сааппаһа хаһыырбытынан барда. Карда булусоу курайчилау куяр тойсок доҕу дохсун курук тоҕотуллан түстэ. Буорбаттак буругайда куодап сылган дапсыйда куйөрлүү корсуйда. Тырыта тыыппы саҥа тыстаап баттактаах лэбиэ харабыта лэглээрбитинэн бардылар үс күлөрнүкөн түгөр үмүрү толлан түстүлэр. Хотоҕоронньулаах халлаан кулуруктаах кунуннаҕы дьөлөрүтүн дьөлөсүнэн түстэ. Тоҕус суор маңаас тумуу тордан ылла. Нерего барахсан некречи табын ағысыдарда қалжарқайда ат болан баты чақтата. Сәләл мәнерек тойбыт сәтті сирінен семехиннәк. Жөлірі түгін үйтінен төбетін ойынан батчырго барахсан баккырачы табытынан бағынан танан түлей балай түңтаң түһен истеға. Тойон күхі тобун уа түрәхтә, қотун жақтар холжуң уа депдегелә бөлөк қан үттәллә бөлгө мөхөк сүрүннәк. Хабылахар қан жалыстыма артык сукуллар курон суруллар кутугар түгән түңнетин ыллалар илгистек килернеме дәглиетин рухуктаак түйдүр уаттаак нюругар өс тиметтиң сире хар юрбети бетин куддук тиере таара лилден кардар таара каталлан кардаң хэ курдук кажырсыздар силистерегер өс тимир таңка би гүлмунду куддук көреккири тураларгар өгөйдөк өлүү таңкатыгар ого тиен олар түстага өгөйдө олю чөргө жогору түллен үйехин таттаран чачыгыраччы күле часки бакты сытта сижиң себерелээх сиике жүһүннэ габаахы кыаhaап татара баксара жалем ытыс дерие тарбак төптүк төтүтүмталлак үөннээх өттүгү сүрүнэн бөтчүгөл болгом хуох уубула бөҕүлүкээн эмээхсинэ бургу хажараң жаруомунан коян бигээмэхти бигээмэхти биэбэ бииретин ылыы туоя ытылла хохулла ырылылыр бу дебидиһи Ядани кеме кудани кеме хили кеме тахалы кеме хайды ба татта на на халың чай куна на на тосту ба тыах на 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 тохту ба хана на я на на наларанан үтәни мәкүнү ярагасти аняхтара эхелегеме тахылыгым диэтаға жетин ехолана жулусханна жулумаан қаллан журатыгыр туру жулусхан сүбе сүрүк жура харат барахсан Тойнун неге субу курдук кәдде төт түрөм тасойон төсүлө төһүнэн баганылы тебинен баралаччы тыбыран эхин түгө бакта эмеңне ак соос түгүлден күдө кести тутур буда субу курдук болбуда бидөһү. Арғастақ самым алтандал барая бол аға таянам күн тулары күңе бастыра күәйде былық сәрәләр. Сэрбэн күүскэ көтөрүм буолла, Волос ханнык от сыдыгым оҕойу умсыбаттан ситэрбит буоллар төгөл дойдутун тэҥнэхтэрэ буолан тэҥнэх этибит. Дии турбута эбитэ үһү. Мин бастакы олоҥхом Дуулаҕа Баатыр толорбутум. Билигин Ньургун Боотуртан ахсыс сырыытыттан быһа тардабын, толоробун. Үс үүт күрүөн үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүн уолан обургу аҕыс иилээх саҕалаах тааннаах мөҥүөннээх эйгэр силик аан ийэ дойду алдьархайдаах архаан аардымар иирээннээх эҥириҥэр быһылааннаан быттыгар айаннаан кэлэн кырыйа көтөр кумахтаах кылан олору бистээх кытарумай саталаах кылыда кэбэ хотун иэхсит ийэ хотун үлэ эрдэлээбит илиҥҥи тумулугар чараҥ саҕатыгар чаллыгыры тэннигэрим Тунулҕаннаа ньууда түһүарма куу барахсана тыттан түһэрэн аҕыс салаалаах ача күү хотунун илиититтэн сиэтин иэхситин ыҥыттаран аан олохчун хотуну аатын аататан күнү көрсө күүэ хаамтаран үөмэр сүүмэриктэтэн үстэргэтэн аҕалан сэргэнньэн сэттэ сиринэн сиэли баайтаран үрүҥ хара сүүрүгүн үрүҥ үөрэҕэстэ дьонунан түүрдэрэн тоҕус үрэх баһынан тоҕус үүдэн киллэрдэ аҕыс үрэх баһынан аллыастаран аалла. Кийиит кэлэн түһэр киэргэллээх сэргэтигэр тэһиин туттаран дьиэрэ уурдаран үс салаалаах үөр күөх отунан илиититтэн сиэттэрин үөрүмэ дьиэтин киллэрэн ойоҕу барахсан оһох кэннинэн эргитэн үс белахтыын тыгы үөрбэ-түөрбэ туттаран хотун ойоҕун холоонноох доҕорун хаппахчы таһынааҕы хара саһыл олбохтоох оронугар илдьэн олордон кэбистэ. Уҥуо диэки улааным сардыла сүүрдэ сылдьан сүүскэ оҕустулар, сүнньүгэ астылар, хаҥас диэки хаһа тэлэкэлэннэ, тоҕус түүнэ күнүмэлдьи дуулан урууһуга буолла. Халыҥ хаһанан хаччы уурдулар, суон саалынан мохсуо кэбистилэр, сөрөө сөрүө саҥаны сөллөҥнөтөн бардылар, тэллэх-тэллэх саҥаны тэллэҥнэтэн бардылар, бото-бото саҥаны боллоҥнотон бардылар. Ата уҥа уостарынан оҕо олордулар, хаҥас уостарынан хаардаах буолсаҥа үрүҥ уоҕа өрөһөлүү түптүлэр, көмүрүө уонан көмүс тиистэрин сааннылар, көһөргө кымыынан көхсүлэрин көччүппүттэр, саамал кымынан санааларын саатаппыттар, холобурун эттэххэ хойуулар көрбөппүттэр, убаҕастара сычайын уолуктатан олорбуттар. Ата қалам оҕус аҕыс наҕыс иэйбит алта биэни миҥээсибит аҕыс маачаҕар ыыныспит аҕыс сымыыр айаҕар кутан баран амтанын билбэтэх ол күтүр ыстыаҕын уокутуппакка үс умаахтаа үүтүспүт ол кэнниттэн оҕонньор дьаалы тоҕус тарыспыт Тоҕо буолан тоҕус түүнээх үнүмэлдьи уон көс сиргылы утуруга биллэн утуйан турбут эбит. Тоҕус хонон баран добун маан халлаан илин эҥиэтэ киилоҕуллохоп холобурдаах саабылаамата саҕынчаҕын курдук саҥардыы сардаҥынан эрдэҕинэ тус илин диэкиттэн туман оргуйан түстэ тоҕус дохсун кулурук тоҕотуллан кэллэ аан таллыга таҥнары сатыылаҕын аан ыйдайдыларын атыйахтаах курдук аймаан дьахтыкытта тордуйалаах курдук долгутан барда. Халлаан хара саапаһа хараара таллан барда, охтуоҕус тутум добороох сүстэ, хаардаах тыл хаһыыран барда, кырыһалаах тыыл кыыгынаа түстэ, силлээбит сил сиргэ түспүт силлиэтэ буолла. Уот садамай соос отото суодас гына түстэ да, тутуруктаах уй барааны дуулин диэки тириэҕил гынна да, тоҕус мускуллоо тоҕусан баран тунул ханнаан юда туйарама кубарахсыны тоҕус былас суһуотун тубул карбаанлан соҕуруу халлан соккор холурук бэлиһинэн соо-соҕу тохтоо субурус гынан хааллам. Дьахтар саҥата час кииргили буолла, киһи саҥата күн-күн ииргили гынна, үс үүт күрүөн үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаарын уолан барахсан ойоҕун мэнитэн оронугар олордо. олоро түстэ. Ол бу диэки көрдө, онтон ойон туран дьиэтин таһыгар чэлгиэннээх тэлгэһэтигэр тэлэгэттиэн тахсан үөгүлүү-үөгүлүү түсүүр да тугу көрбөтө тура мэлитэн кэбистэ. Аҕыс иилээх саҕалаах аан дойдутун тоҕус түүнэ күнү мэлдьи тугу да булбата хараара иирэн басата охсон хаһытыы-хаһытыы бара турбут үһү. Уотуһуму тоҥдуура үргутаакы буолбата уотуу субуруйан сындыы суотун курдук сыыйылла көтөн кэлэн алып чаалан халлаан аныырдаах таалатыгар эҥсэлик улахан байхал иҥиэтин илэтеттүгэр кубалах сыыр туллаах кунулу дьэллик тойуто хоҥкуруттэбит оҕотун хомуһуннаах таалатыгар төбөтүн ырайынан аяктаах түннүрү холуруктуу турар тимин нуҥнаһын дьиэҕэ түҥ гына түҥэлэх тиирин айка тимир нуҥнаһын дьиэ лиҥ гына түстэ оройо буллун оҕос гынна ол устун ойон киирэн баран сотуун тириитэ суурҕанын арыйда кэниэргэ тиллибит кэрэ хайыммыт төр уон түөр ытык тириитин түүр атаара тутан тиллибит тэллэх дуомнаҕын тэлгии бырахта хомурду соһончоҥнообут баҕа бахчамнаабыт бытын булахытын илиитин таһынан эдьи сотон кэбистэ сүрэҕэ тэбэн сүһүөҕэ хамсаан тунолҕаннаан ньуурдаа түарма куо барахсаны умса тардан ылан утуйуох диэтэҕэ Онуоха Туйаарыма Куо маннык саҥалаах буолбут. Тойон дьиэлээх тохтоболҕой эрэм Дьахтары кытта хайда хоньору гынаҕын ытык дьонун күлүү оҥостуохтарын Килбиэннээх сирэйгин ки көрбүт гына кирититэ оонньуохтарым ытык этим ырастаммытын кэннэ курдук кэккэлэн көрүөхпүт талылан сытаммыт таптан көрүөхпүт ахтырайыппын ахтан амалыйа тойум эдьэни ехсиппин эргитэн этал дьонун уҥуоҕарахсан оҕо төрөтөн олорон көрүөм биэрэй минэнэр аспын бэртэргэнник бэлэмнэн көр Хотун ойоҕун хоругутан өлөрбүтүн күн олоҕун дьонноро күөтөт курдук күнү оҥостуохтарын Арахытын тэйнэх ахтарайонноро көтөт көрдүк элек оҥостуктара. Диэн эдэр баара дьаһайбыта буолулар доҕо. Онуоха уотума борго уон саба туттан олорон түҥнэри хайыста. Маннык саҥалаах буолла. Оннугини хаты онча билбэтэх суолум өгүлгэм эбит өрөйүм эбит ону бараммыт хата диэммин хаҥа хаддылы соҥостон олоробун эчүгэйдик өтөллөбөт өтө дьахтар мүннүгэ саһынан мүннөнөрүҥ буолуо уаранаран хотону куохтуйа уон соло мэлдьи уотан туруорар мэлдьэҥ тарах битин уараналан омсауруок бэйэкэм буоллаҕым уорбуппун биллэрэрэ уотаах тылыным сыкырыа буоллаҕа тэллэххэ сытардаммы киһи тэҥнэһиэм дуу сэргэстэһиэм дуу уол төрөөтүн кыыс төрөөтүн умса түһүөм иннинэ уобан баран өлөм диэн алталаалыытын курдук адьырыс гына сүстэ көмүс аалыытын курдук көҕүрүс гына түстэ тимир аалыытын курдук дьэбидис гына түстэ да соо соҕотохто субурус гынан хаалла. Туналҕаннаан юда туйаарма куубарахсан икки хонон баран эбин хаана иирэн барда икки кургумунан икки сымсынан хороҥ талыыта киирэн ходьоҥнотон барда ыйа талыыта киирэн ииритэн барда икки самыытынан иннинэн кэйдэм. Айыы хоту барахсан ахтар айыытын аатаан амалыйа туойан барда эдэр дьахтар эдьээн ийиэхситин эргитэн өнөлүйэ туойда. Күн айы отом арахыттан тэйнэх ахтар айы отом ажарай аягаранамын төрөтөром түгөтө түҥнэстэн дьөн коболую буоллаҕым эдэр дьахтар эдьэн иэйэхситем эргиллэн көрүөххэ. Барадом Түлэх түөх түөрэҕин олоппут төрөтөр оҕом төлкөтүн салайбыт нэлэбэҥ айытым нэлэҕэлдьин иэйэхситим бастыҥ оҕом бараҕай саргытым ажарайар анан биэримэҥ түлэҕи тыскытыгар түһэрэн ылаҥыт көстүбэт сириттэн күрэтин көрөҥ ол кэрэтин оҕом дьүһүнүн көстүбэккэ былдьатыам кэрэтин көрбөккө эрэлүм алабана кытыгар алдыга кытыгар айхаллан эрэбин күн айы оҕотум үҥэн сүктэн көрдөн эрэбин орой айхал орой тоску. Үтүөкүнүнэн ааҕар олоҥхом Мария Андросова Ионова. Ой, бырастыы гынан долгуйан хааллым. Ойуунускай Дьулуруйар Ньургун Боотур бэһис ырыатыттан быһатырды. Дьулусханна дьулуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбү Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хара ат барахсан. Ардьамаан дьардьамаан аҕалаа дохсун холорук доҕуһуоллаах тоҕус туут мас хайыһардаах Бохсоҕоллой боотур обургу аҕыс былас суохтаах айталыын куо барахсаны куораан далайытыһынан куду харбаан ылан куотарын аҕай кытта тойон иччитэ аналлаах атаһын тоҕус хонуктаах түүнү суптуһугуннура сатаан баран дэриэспэ таас дэлби баран дэлбэрийбитин курдук тэбэнниргиттэ. Онуоха туран орто дойду улуу дуолан олоро биэрдэ, ол бу диэки одуулаата, ол туран көрдөҕүнэ сэттэ таба сиргэ тааска суолларын хаалларан тус хоту диэки туманныы турбуттар эбит. Орто дойду улуу дуоланы ону көрөн баран, кинкиил мас курдук кинэччи таттарда өһөгөйдөөх дьүһүннэннэ өһөхтөөх хааннанна. Дьулусханнаа дьулуо маҥан халлаан дьуруотугар тура төрүөбү Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа харатыгар харалдьыктан көппүт харылар курдук халлаан хадьаҕата ыҥыыргар хап гына хатааста түстэ да, тус хоту диэки туһаайа тутан, аҕыс сиринэн атахтарын тыаһа иһиллэн, сэттэ сиринэн сибиэннэрин тыаһа биллэн, сааскы сүллэр этиҥи түһэрэн, сааскы сааллар чалханы дапсытан, үөмэс аамас көтүттэ. Тус хоту диэки өттүнэн көтүтэн иһэн түп өлүү буолбут түҥ ойуур быыһыгар сыыгыныы сытар сыгынах анныттан бургунас ынах муоһун курдук бур-бур буруо бурулуйан тахсан хорук тымыр хааны хорой тэппитин курдук хорой көрдө. Бэридиэн бэккиһээн бэкис кыммыта эмээхсин дьахтар энэлийбит саҥата этин сааһынан иһиллэн ааста. Оҕонньор, оҕонньор, орто туругу Төлкөлөр үөкэрин олороҕун. Мин диэтэх ки тугу билиэмэй, мин диэтэх ки тугу истиэмэй. Үстөгүл түһэн көрдөхпүнэ, Аражаман, жаражаман, аҕалаах бохсоҕоллой ботур обургу аҕыс была суохтах айталын куону уоран талан илдьэ барда диэн илбис кыыһа кэпсээн ааста. Ону туох дии саныыгын? Диэн эмээхсин дьахтар энэлийбит саҥата этин сааһынан иһиллэн ааста. Онуоха туран оҕонньор киһи хатан чуор соҕустук халаатаабытынан барда. Эмээхсин, эмээхсин, эттэххин да түксэ, Дьулусханнах дьолуомаҥан халлаан дьууратыгар тура төрүөбүт Дьулусхан хара сүрүк аттах дьулуруйар Ньургун Боотур обургу аллара дойдуну атыйахтах уу курдук айман таҕыста диэн алытас аркымабар анньолоробун. Аҕыс была суохтах айталын куобарахсаны кини өрөйбэтэҕинэ ким өрөйөй диэн оҕонньор киһи саҥата хатан чуор соҕустук халаатаабытынан барда. Дьэ доҕор, орто дойду улуу дуолана оҕонньордоох эмээхсин саҥатын истэн баран аҕыс дьааҥы хайаны ааһа баттаата тоҕус чуоҕур хайа тоҕойугар тиийэн тохтоон кэбистэ. Соргулаах соноҕоһун соххор холорук өттүнэн эргитэ охсон кэбиспитэ, үс нуоҕай салаалаах үрүҥ көмүс түмэддьилээх хатыҥ мас буолан ханас гына түстэ, бэйэтэ буоллар үс төгүл үҥкүрүс күөлэһэс гынна да, сыты сытырхалаабытынан сырбас гына түстэ, кырынаас кыыл буолан кылбас гына түстэ. Ол кэннэ улуу моҕолураһа улаҕа өттүгэр тиийэн улаҕа өттүгэр тиийэн ойбон курдук оҥолдьуон көстөр орох баарыгар таҥнары чачыгыраан киирбитэ, сытар ынах ханнын саҕа сымара хара тааска килбиэннээх киис кыыл кэтэҕэр өлбөт мэҥэ уута өрө күүдэпчилэнэ сытар эбит. Орто дойду улуу дуолана иэҕэс гынна да өлбөт мэҥэ уутун хара саһыл хабаҕар кутан кэбистэ да хаҥас хаппаргар уктан кэбистэ. Ол кэннэ икки сиин баарыгар илэ бэйэтинэн кэлэн көрбүтэ, аҕыс былас суохтаах айталыын куо барахсан ытыы соҥуу олорор саҥата ыраахтан эймэнийэн иһилиннэ. Ыксабета Кыратаҕым, көхсүм хараҕа кыратаҕын, көрөр хараҕым балаҕадыйдаҕын, ый ый ыйбын. Бу оннугар үзөргөстөххө өтөрүтүөн өлбүтүм ордук ый-ый-ыйбын ай ай айбын. Дьэ, онуоха туран орто дойду улуу дуолана аҕас плас суохтаах айталыын куобарахсын ытыы соҥу олорор саҥатын истэн баран, өһөгөйдөөх дьүһүннэннэ, өһөхтөөх хааннанна, хол да буоллар аҕыс былас суохтаах айталыын куобарахсаны үөһэ уоһуттан үс хамыйах хаан үллэн тахсыар диэри уурааталлара уотан алта хамыйах хаан тахсыар диэри субурхаччы баран ылла. Ол кэннэ сүҥ түү курдук суолу тутан баран хаҥас хаппаргар уктан кэбистэ. Бэйэтэ буоллар үҥкүрүс күөлэһэс гынна да кырынаас кыыл буолан кылбас күнэ түстэ, улуу тоҕойго тиийэн тохтоо биэрдэ. Ол туран көрдөҕүнэ, чохох курдук кэтэхтээх, тобук курдук сүүстээх сортол тоҕус туйгуна не хайыаҕыны, не хайан, нилайыаҕынан нилайан хайа эмэ өттүбүттэн күтүрүстөөҕүм кэлэн тутан сиэҕэ диэн уҥуох хараҕынан чолбон курдук чолбоодуччу көрөн хаҥас хараҕынан утуйбута буолан уһутаамахтыы сытта. Сытадат. Сытым та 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 Мен эридик аппар суон сурахпар Дьулусханна дьолуомаҕан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан сыбыйа сүүрүк дьура хараат Дьулуруйар Ньургун Боотура бургу атааттан айдаран истэҕэй. Дьэ, мин диэтэх киһи бүгүнүнэн буолан аҕыс была суохтуох айталыын куобарахсаны биэрэрбин билбэккэ сытабын. Уутуу-уутуу утуйбахтаан ылла. Онуоха туран кырынаас кыылбыт кылбас гына түстэ, чаҕырхаабытынан барда. Кырыдабу, кырыдабу, сохсо саҕа сорогулах, Соротол тоҥус туйгуна, тобук курдук сүүскүнэн умса түһэҥҥин, уһун уугун утуйар кэмиҥ кэлбит быылах. Аҕыс былас суһуохтаах айталыын куобарахсаны, мөтөйөөхтүүр түөһүгэр, мөлбөйөөхтүүр таһаатыгар, утуйаахтыы сытарын төһө бэҕэ үчүгэйэй, төрөтөр оҕону төлкөлөөтөҕүҥ буолуоҕа диэн күлүү-элэк оҥостолордо. Онуоха туран сортол тоҕус туйгуна үөннэр күрдьөөлөр үлэнэрдэхтэрин көрөрө ойон тутан ылан сиэмэ диэн уһун сула турбабатаһын ойдон таарда даҕаны улуу моҕолур уҥа өттүнэн тоҕута саайан тоҕута тоҕута дэллэтэн кэбистэ. Дьэ доҕоор, икки дойду уруу дуоланнара охсуспутунан бардылар, киил мас курдук киирсибитинэн бардылар, хайа-хайаҕа түспүтүн курдук хапсыбытынан бардылар, иэмэх мас курдук иэхсибитинэн бардылар. Охсуһуулары орто дойдуга билиннэ, үөгүлэр үөһээ дойдуга иһилиннэ, аллараа дойду атыйахтаах курдук, атыйахтаах уу курдук айманна. Дьэ, ол курдук 30 хонук охсуспуттарын кэнниттэн Орто дойду улуу дуолана собугурдук сырыттахпына күүһүм күлгэдийиги уоҕум уҕарыйыгы дьонон мин 80 аҕын ааҕан албастанан 99 куотар кубулхаттынан кэннибинэн буолан чугуйан көрүүм диэтэ. Дьэ, кэннинэн буолан чугуйан көрбүтүгэр сортол тоҥо собургу согдьос гына түстэ, сэнии санаата сагдьас гына түстэ. Хаһытыы-хаһытыы харса суох түһүөлээтэ. Онуоха туран Орто дойду улуу дунаны оччолооҕу түлмүлчү тутуо баара дуо? Соккор Сортол тоҥус туйгунун соккор холөргөттүнэн өрө бөхтөрөн таһааран уу дьулайынан умса быраҕан түһэрдэ. Дьэ, доҕоор, ол кэннэ олуйа-малыйа быһыччатын сулбут ардан ылан, сортол тоҥус туйгунун хантайар хабаркатын хайа сотон кэбиспитигэр хардьыгыныыр хара хаана тэптэ, уһун уҥуоҕун урусхал оҥордо, кылгас уҥуоҕун кыдьыгмах оҥордо, күлүн киллэрэн күөх далайга күүгүнэччи ытыйда. Ол кэннэ ийэ ууһун иҥнэрдэҕим, аҕа ууһун алдьаттаҕым диэн аҕыс иилээх саҕалаах атаанаа мөҥүөннээх айгыр силикаания дайдытын диэки айанната дьигиһитэ турда. Хантан хааннаах, хантан кииннээх киһи этэргит Чурапчы улууһуттан сылдьабын Ньукулай Дьоскуоскай диэн мин. Та бу биир дойдулааҕым Чөлөс Ньукулай олоҥхотуттан аҕыс күннүк сири атырытын иһэр хааллары айдаарыгы сиэраттаах айдааннаах үйэҕэ төрөөбүт Алла Хотой олоҥхотуттан быһа тардым. Бэҕэһээ саҕаланыытын толорбутум, бүгүн салгыы. Хас да хонук сылдьыбыттарын иннинэ ааттаах алааһыгар Быйаннаах хочотугар киирэ сырыттаҕына үөһээ Өндөл дүрүс маҥан халлаан үөһэ билгэтиттэн диэки маҥан дьыбылга былыт таннары ытыллан киирдэ. Бу киирбитигэр халлаан хайа барарга гынна, былыт быһа быанарга гынна. Алтан куйах таҥастаах айыы бэргэ бэргэ өрүөллээх бэргэлээх Хас да хонукка сылдьыбыттарына Ааллаах алааһыгар Быйаннаах хочотугар киирэ сырыттаҕына маҕан дэбилгэ былыт таннары көтөн киирэн киирдэ. Ол киирбитигэр халлаан хайа барарга да гынна, былыт быһыганарга гынна. Алтан куйах таҥастаах аньыы гына аҥаарыйа таллан саар бэриэр бэрдэ, нөрүөннээх быһаҕаһы дылы былтас гына түһээт, үүн тиэрбэһин өрөһөлөөбүт үүн тиэрбэһин курдук эриличчи көрөн туран саҥа саҥара турбут. Дьэ нохоо дьиэрбэн бэргэн сэттээх сэлээннээх тылы тылластын тылластын үөһээҥҥи үүс аҕыс бэйэлээх үрүмэ долгун үктэллээх үрүҥ аар оҕонньор орулуур одун хаан оҕонньор буолан эйиэхэ итэҕэллээх илдьит ыыттылар туһааннаах суорумньу миигин ыыттылар Бу алларааҥҥы түспэт күөрэйбэт үөдэн дьөллөрүүтүн үрүт кырыытыгар үөскээбит үөскээбит улуу ньаҥсан оҕонньор улуйа хара эмээхсин уола уорааннаах муора иччитэ уот харбааһынньык бухатыыр оһоло суох ороскуоту оҥордо кэмэ суох айдааны таһаарда бу дьону таһаарда манна киирэҥҥин аҕыс аймаҕа атаҕастаннылар киирэҥҥин Былыргы дьылым бырайар мындааты, урукку дьылым уларыйар уоркатыгар, ааспыт дьыл майдааннаах таһаатыгар, үктээтэххэ оҕолдьуйбат, баттаатахха маталдьыйбат, тоҕус туорайдаах, сэттэ бүттэхтээх, кэдэлдьийбэт иҕэлдьийбэт, кэлит сибиир араҥ кырыытыгар чэҥ муус тэллэхтээх, күндэ таас сындыыстаах, күөх унаар кырыстаах, Орто курбуу үрүт мөгүрүөн өрөтүгэр холоруктуур киинигэр Дьулуруйар тыраһатыгар аҕыс ааттаах үрэхпит айгыстан түһэр аҥаарыйар ахтатыгар тоҕус улуу үрэхпит Дьулуруйан түһэр томоонноох тоҕойугар сэттэ киэҥ үрэхпит сэлэллэн түһэр киэҥ киэҥ сэбэрэтигэр сири чабычах түгээн курдук тэнийэн тэлгэнэн сириҥи буолан сирэйдийбит эбит. Аҥаар өттүгэр киирэн уоннаах харчы саҕа уу дьалхаан хара харахпынан тонуоппакка тоболу одуулаан көрөн турбутум. От үрэх оһуордуу түһэн барда, мас үрэх майырдыы түһэн барда. Хатыҥ чараҥ хадьааһыннаах, тэтиҥ чараҥ дьэрэкээннээх, сэппэрээк ойуу синньилээх, курум хара тыы курдуулаах, кэҥкил хара тыы кэрэлээх, быстыбат былдьырыыттаах, барбат бараахтаах, өгүөрбэт өтөннөөх, үүт тураннаах, иэдьэгэй бадарааннаах, томтор сириттэн тоҕус салаалаах, лохуора күөх оту торолуйан ситэн тахсыбыт, ааппа сириттэн аҕыс салаалаах, ача күөх оту аҥаарыйа ситэ үүммүт, Үрүйэ сиртэн сэттэ салаалаах сэбирдэхтээх сиэрэй солкута ситэн силигилээн тахсыбыт. Аҕыс үөстээх арылыас муура анараа өттүгэр ачыс туруун таас хайа уолу үүнэн тахсыбыт. Ол анараа өттүн диэки барон суккуннаайынын моҥнон өлөн туралларын курдук бороку сороку дьуолкалаах онон оҕус куолайын тириитин хайа баттаабыт курдук өһөх сүгүлээн муус дэбили аартык таҥнары эҥсэн киирэн барда. Өндөл дүрүс маҥан халлаан үөһэ билгэтигэр тахсар айыы моҕуруун аартык өрө эҥсэн таҕыста. Орто дьоллоох туой күрэҥ булгунньах үрүт мөргүрүөн өрөһөтүгэр аҥардыы өттүгэр аҕыстыы тугуй ынах ханаҕаскыта түннүктээх айдан уруок балаҕан килэйэн көстөр эбит. Аатта дойҕолоор орто аан дойдуга ортобунан курданан уһукпунан дугунан уол оҕо буолан сылдьыбытым усталаах туоратыгар аҥардыы өттүгэр аҕыстыы тугуй ынах ханаҕаскыта түннүктээх айдан уруок балаҕан килэһийэн көстөр эбит. Өрө сүүрэллиһигэр тахсан килэһийэн көстөр эбит. Туохтан туттаран, хантан хаттаран оҥорор буолар эбиттэрий диэммин өрө сүүрэллиһигэрэн тахсан тула көтө сылдьыбытым. Толугуруо диэннэр тоҕус ток тиитинэн тулааһылаабыттар эйэҥэлиэ диэни сэттэ тиит маһынан тирээбиллээбиттэр. Үрүт кырыытын саба сылдьаннар улуу ньаҥсан оҕонньор улуйа хара эмээхсин биистэрин уустарыттан хатан чол баҥхарахтарын уотун таннары саккыратан көрөр күннэрэр уйан сирбиттэн уу дьылайбыттан көрдөхпүнэ бас ырыы буолуохпут диэннэр үс хас мөҥүрүө үрүтүнэн үрүттээн кэбиспиттэр эбит. Алын муостатын саба сылдьаннар өйдөөн-санаан көрбүттэрэ алларааны ньир гына тиҥирэхтээтэхтэринэ ньиргийбэт, нэс үтүгэн түгэҕин аҥын тэбиитигэр айыллыбыт адаҕатын кэппит, арбаҕаһын бүрүммүт арсан дуол оҕонньор аҥаарыйар 38 биистэрин уустарыгар көндөй түҥүргэстэн күөс саҕа уот буолан күөрэйбэхтээн көрөр күннэригэр муҥуох ыарыы буолуохпут диэннэр алта хос ынах муостатын курдук лаҕыыр хара муостанан муосталаан кэбиспиттэр эбит. Ойоҕос өттүн саба сылдьаннар Орто дойду 36 биис уустара чуолаан аатырбыт, тумустаан сураҕырбыт туруук бухатыырдара кэлэр күннэригэр силиэнэй силлиэ сирдьиттээх буолуохтара, аан дьабаан холук аргыстаах буолуохтара диэннэр эдэр маһынан икки хос эркиннээбиттэр, оҥо маһынан ойоҕостообуттар. 70 эһэ тириитинэн нээкэллэн оҥоһуллубут липпиэһэннээлип хара халханнарын тэлэйэ баттаан дьиэлэрин иһэр көтөн түстүм. Соҕуруу дойдуттан суруктаах бичиктээх суорба тааскайа көһөн иһэрин курдук суостуганнаах суон хаан оһохтоо эбиттэр. Аллараа өттүн диэки аһара баттаан көрө түспүтүм алаас ыы быһаҕаҥ саҕа ньыҥыл таас холумтаннаа эбиттэр. 70 эһэ тириитинэн нээкэллэн оҥоһуллубут липпиэһиннэ хара халканнарын тэлэйэ баттаан дьиэлин иһэр көтөн түстүм. Кэтэҕэриин орон диэки көрө түспүтүм көс түспүтүм кэҕэ саҕа буолан көстөр эбит. Хаҥас диэки көрө түспүтүм хаххан саҕа буолан көстөр, уҥа диэки көрбүтүм киэҥ дьиэтэ буолла. Кэтэҕириин урун диэки турумтуйбут быдыһыттаах, томтоллубут хаһалаах, дорҕоонноох саҥалаах, тойон киһи кырдьыбыта быһыылаах, тоҕус буочаралаах торуоскатынан сүүһүттэн таннары тайахтанан баран олорор эбит. Хаҥас диэки аһара баттаан көрө түспүтүм халайбыт хаһалаах, ханталдьыбыт хабархалаах, халааннаах саҥалаах, хотун дьахтар кырдьыбыта быһыылаах, аҕыс буоҕаралаах Анисия хара торуоскатынан сүүһүттэн таннары тайахтанан баран олорор эбит. Маҥхалыыр маҥан ороннорун диэки көрө түспүтүм, икки айыы аҥаарыйар таллан саар бэттэрэ олороллор эбит. Бөҕө мөссүөннээхтэр, быһый быһыылаахтар, алта былас дарайар сарыннаахтар, биэс биэкэйэр бииллээхтэр, үс былас холуурдаах өрбөҥнүүр өттүктээхтэр, суллаабыт тии курдук ньоҥдьоро сотолоохтор, хастаабыт тии курдук хассаах кыралаахтар, быстылаабыт тии курдук былларыгыт быччыҥнаахтар, Уол оҕолор ньургуннаахтара, саха киэнэ талыылаахтара, түнэ гиэнэ түүнүктээҕи таҥаһы түгдэччи анньыммыттар, сарыы гиэнэ тыйыһы таҥаһы дыгдаччы анньыммыттар. Тоҕус кураахтаах айыы чуурааны бэргэһэлэрин умса соҕус ууруммуттар, атыыр оҕус уорхата тириитэ курдарын хабахтарын түгээттэн синньигэс бииллэрэ дылы хоро-хороччу эриммиттэр. Тоҕус куураахтаах айыы чуурааны бэргэһэрин умса субуруммуттар, атыыр оҕус уорката тириитэ курдарын хабахтарын түгэттэн синньигэс бииллэри да хоро-хоро чэбимиттэр. Тобурах тохтообото дьолуо маҥан тулаһылары киирэн тураммын дьоллоох толооннорун быйаннаах сыһыыларын көрөн турбутум. Тоҕус биэрэстэ бадахтаах тоҕоһу ити лөчүгүрэччи туруорбуттар, биэс биэрэстэ бадахтаах бэббээкэй бити бэчигэрэччи туруорбуттар, үс биэрэстэ бадахтаах үүппүтү лөчүгүрэччи туруорбуттар. Тоҕус мохсоох маҥан күрүөлэри суруйбут, сэттэ ыылаах тиэргэннэри тэпсэһэн айыллыбыт, тоҕой сэлэни таппыттар, туорах кулугун испиттэр. Көө кунаар, түптэлэр наарбыт, ньисир бараан, ынах сүөһүлэрэ муоһуттан кутуругуттан хатыйсан үөскээбит, үргүү көрүҥ хара түбүлээхтэрэ сиэлиттэн кутуругуттан хатыһан үөскээбит. Маннык бэйэлээх иэримэ дьиэ иччилэр баараҕай дьиэ баһылыктара ат уйбан албан ааттара, оҕус уйбан суоҕун сурахтара кимнээҕий хайалааҕай диир эбит буоллахха, оҕонньор аата саха саарын иэнибит, эмээхсин аата айыы дэйбиир эмээхсин диэн эбит. Улахан уолларын аата Чиккээр сиэр аттай Дьиэрбэн Бэргэн диэн. Аччыгый уоллаарын аата аҕыс күннүктэри атыратын иһигэр хааллара айдаарыкы сиэр аттаах айдааннаах үйэҕэр төрөөбүт ала хотоҕой. Бу дьон өөр олорбуттарын өйдөөбөтүм, өтөр да сылдьыбыттарын билбэтим. Халыҥ хаһынан харчыга биспиттэр, суон саанан мохсуо бырахсыбыттар, көмүрүө буоҥанан күөмэйдэрин сымнаппыттар, самаал кыһынан санааларын тарҕаппыттар. Улахан уол кыдьыгыран кэллэҕинэ кытыт сылгы кытыһахтыы түһэн сытарын курдук, көнө кырдалыга кылыйан кыһархарар эбит, улаан сылгы туора түһэн сытарын курдук улуу тумулугар куобахтаан куһурҕатар эбит, көгөччөр сылгы уһата түһэн сытарын курдук ыраас сыһыты ырыстаҥалаан ынтылаҥнар эбит. Биир сарсыарда улахан уол соҕуруу дьоллоох, ураанньыктаах улуу тумулар өрө сүүрэн тахсан муус дьахха аартык үрүҥ кырыытын диэки өһөгөйдөөҕүнэн өрө көрөн туран үөгүйэн хаһытыы турбута үһү. Аччыгый быраттах Сиккейер сиэр аттах Ербен берген ардылы тылла Ыарахан тойгу туая турабын. Василина Баланова, Николай Петрович Бурнашов, Боодоҕос кыыс Дэбилиэ бухатыыртан быһатарды. Кырка хыстыбатах кыыдамаҥан халлаан үрүт өттүгэр үөскээбит кыыс Дэбилиэ диэн күтүр күүстээх одун уохтаах дьахтар киһи үс мииннэр миҥэти үс мииннэр миҥэтин көлүнэр көлөтүн аналлаах атын соҕотох доҕорун үс дойду ааттаах бухатыырдара харабыллаан турдахтарына илискэннээх илин халлаан ис эҥиэтин диэкиттэн эрдэҕэс улар эрбиэтин түүтүн эрийэ туппут курдук эбир дьаҕыл былыт элээннээх бастаах атахтаах маҥан дугуй былыт олбохтоох чаачыгырыыр таас таҥалай чуучугуруур туус тумус бүрүө харах бүтэй бүлгүн алтан сабарай ала мондоҕой хомпоруун хотой кыыл хотоҕойун холбообутунан эрдиэтин элиэтэппитинэн кынатын кыптыыйдаабытынан дьулусханна дьулуо маҥан тусаһа ортотугар эмиэ даҕаны быһыйга быһыылаах модьуга моссуоннаах эмиэ даҕаны татыйык оҕотун курдук чараас чараастык чэпчилийбит миигэс миигэстик мичилийбит дьахтар киһи талыы талбата буолан наскыс гына түстэ даҕаны кырках сыстыбатах кыыда маҥан халлаан үрүт өттүгэр үөскээбит кыыс дэбилиэ бухатыыр аччыгый балта аан ахталыйа буола түстэ. Дьэ, онуоха үс уол үмүөрүһэ сыстан тиийэн кэлэннэр, аарыктаах ааннарын арыйа баттааннар, дьиппиэһиннээх дьиэлэрин тэлэйэ тарданнар, бастыҥ олбохторугар киллэрэннэр олордон кэбистилэр. Онуоха аан ахталыйа аҕаһыттан ханнык наадалаах, туох соруктаах буолан ыҥыттардыҥ диэн туоһулаһа олордо. Онуоха кыыс дэбилиэ мунчаарбыт көрүҥнээх туттан олорон суубу курдук диир. Үс дойду оҕолорун баһыкы уоран иппите олоҕолор тоҕус өйө тухары тунаҕыаҕы туругуппут чугдыан бухатырга тиийэннэр көстө күөмчүлэбиттэр онон өрүҥ тыны өллөйдөһө харатыны харыһыйсы барары ыҥырбытым диэтэ. Онуоха аан ахталыйа аһын диэки алаарыкаан хараҕынан алаарыччы көрөн кээһэ-кээһэ суубу курдук диир. Катын эдьиийэм олочогдан букатырга Хойого сытар холоннох доҕор буолуоҥ буоллар сынньылларбын сылланар. Охсулларбын уранарга Талларбын таптанарга Холунан үрүҥ тыыны Өллөйдөһөн да көрүөх этиэм. Диэн бүтэрин аҕай кытта 9 үйэ тухары тунах ыһыаҕы туругурпут чугдаан бухатыыр обургу күлүүстэммити төлөрүтэн хаайыллыбыты босхолоон баран көмүс күөрэҥси ордуу ортотугар көтөн түһүүтэ үс хос үрүттэрин үрээ тардан түспүттэрин да билбэтилэр, сэттэ хос дэриэспэ таас эркиннэрин силээ тардан киирбиттэрин да билбэтилэр, аҕыс хос дьапталҕа таас муосталарын арыйа баттаан таххыбыттарын да анаарбатылар. Арай биирдэ өйдөөн дьүүллээн көрдөхтөрүнэ, үс абааһы кыргыттары үөмэхтэһэ түстүлэр да үһүөн тэбис тэҥҥэ этэ дьиэһийэ эккирии битийэ сылдьыбыттара саманнык этэ. Иһилэкпит таһылы акпат, иҥнээликпит таҥнаалыкпыт, 9 үйэ туха ары туунах иһэҕэ турага ыппыт, чугдаан ини бухатыр. Ботаҥ болдьоҕуҥ туолбат өһө, кэмиҥ кэридиҥ кэлбит үһү, ыйын кыһыл ини туолуутун туолахтыыра бүгэн кэллэ. Өчүкү өйө эминэ туомуй, эргиэникпит урбааникпыт, охсуһуулаах остойга уолаттарбыт барбыттара эппит сиргэр, тиийэ оҕус барарба анаабыт сиргэр бара тардый диэн бараннар сооччоҕотохто унньулус гынан хааллылар. Баччалаах тылы истэн баран кыыс дэбилиэ бухатыыр кыргыска туттар кыырыктаах уһуктаахтарын, охсуһууга туттар унньуктаах биилээхтэрин ылаттаан үһүөн таһырдьа ойон тахханнар үҥкүрүс күөлэһис гына түспүттэрин өйдөөн дьүүллээн көрдөххө, кыыс дэбилиэ бухатыыр үс бастаах өрүөллээх сүүстээх өндөлүөр өксөкө кыыл буолан өрөкөтүн күпсүйдэ, аан ахталыйа атары кутурук алтан сабарай дайбыыр дьаҕыл хомпоруун хотой кыыл буолан хотоҕойу куһугураата, чугдаан бухатыыр киҥкиниир киэҥ халлаан кэй суорун кыыла буолан кэннилэртэн эндэйбитинэн барда. Ахсым айан арҕаһыттан харбаан, дохсун айан оройуттан тутан сордоох халлаан бэтэрээтигэр, соболоҥноох халлаан улаҕаатыгар, содуомнаах халлаан анныгар тоҕо суксуһан кэлэннэр, киһи аймах киирэр иэйэхсит бииһэ тиэстэр сиэллээх саламайааммыт дэлбиргэ хаан аартыгын устун, абааһылара бастаан айыылары кэнникилээн үс уол сур бөрө буоланнар, субуруспутунан суксуруспутунан суубу түһэн иһэллэр эбит. Дьэ, алта бухатыыр алтыан алта дьаҥсал этиҥ дьааһыйбытын курдук таас остуой ортотугар тура түстүлэр. Кырка хыстыбатах кыыдамаҥан халлаан үрүт өттүгэр үөскээбит кыыс дэбилиэ бухатыыр алып хапсаҕай дьиэрбэҥ нэҥэрик тыҥырахтаах дыгыйдаан бөҕөлүүн утарыта кынчаатаһан турдулар. Орто дойду улаан дьаҕалуу аттаах орто дойду уола улаан дьаҕалаттаах ургунньук баатыр 9 үйэ тухары тунах ыһыаҕы туругурпут чугдаан бухатыырдыын утарыта турдулар. Үөһээ дойду уола күн эрили бухатыыр аан ахталыйа бухатыырдыын алтаннааҕынан арылыччы көрүстүлэр. Кыыһырар хааннары кырыыларынан киирэн кыынньан бардылар, уордайар хааннары оҕосторунан киирэн уордайан бардылар, хардаачча ханаалара хабарҕаларыгар хаайтарда. Дьэ бу курдук уҕалдьы тыллаах, уу харахтаах устаты муруннаах урааҥхай оломун булбат оһолун содуомун олохтоон охсуһа турдулар. Үөһээ дойдуга үргүөр буолан үргүйэн, аллараа дойдуга аргыар буолан аргыйан тэбиис тэҥҥэ 30 хонук устата охсуһа турдахтарына, бу бухатыыр охсуһар таас остуойун кыргыстаах кырпыайка мындаана ортотунан куталдьыйан кырыытынан бысхалдьыйан баран салыҥнаах ньуура дьалкыһыс кыммытыгар бу охсуһа турар алта бухатыырдар ыһыктыһан кэбистилэр да, өйдөөн дьүүллээн иһиттэхтэринэ таас остуойанныттан эргэтээҕи киһи энэлгэнэн сэлийэр урукку киһин олҕону дойҕохтуур кырдьаҕас киһи ырыата сыналыйар эбит. Мой, мой, ай-ку, бу, бухатыр охсуһар буолак хайатыттан атаарар күнүм үүннэ. Уот кудулу байҕалга утаарар күнүм буолла. Хэтте қоз дериеспе тасырайың Селеллен бердин Ағыз қоз жапталыға тасанның Арыллан бердин. Диирин кытары алта бухатыырдар охсуспутунан сулласпытынан аллараа диэки түһэн иһэн кыыс дэбилийэ бухатыыр аан ахталыйа балтын диэки алаарыкаан хараҕынан алаарыччы көрөн кэбиспитэ хатын балта хара хаана тохтубут халыҥ тириитэ хайдыбыт харт таманы быстыбыт сырдык тыына быстара тыһыкыл саҕа хаалбыт эбит ону киҥкиниир халлаан көлүөс чыычааҕы оҥорон күндүл халлааныгар көтүтэн кыыды халлааныгар кыйдаан кээһэн баран үөһээ диэки хантас гынан көрбүтэ икки чааккы кыһыл чааккыны эриличчи туппут курдук эрилкэ харахтаах күкүрү таас кынаттарын налыппыт улахан көтөр суубу курдук диэн тыллаах өстөөх буола турар эбит. Буяко, буяко, Кыркақсыстыбатақыдымаңан қаллаңа үескебет көзде білие құтой санабыт санағын қалбарып бат өһөбүт өскөн өлбет буоллаққына себилеген ағы салалаға тараннан көксөң қарағын батары бырағым оттон абаһы аймақтара тыңырақтағды гыйдан бөҕө диэн жабыңыт кетен қарыһыйар буоллааккытына кыраҥа кайыга кайа охсоң диирин кытара бааһай мактары үттэ хамыллан кэлэннэр үс сөһүөхтээх өлүү үтимэҕин тыҥырахтаах дыгыйдаан бөҕөмоонньугар бохсо быраҕан оҕуурдаан ыланнар хэтте хос хатааһынын хараҕалыы тоҕус хос кулугутун уга охсон кэбистилэр. Дьэ бу кэнниттэн кыыс дэбилиэ бухатыыр били үс бухатыырын нөрүөннээх көхсүгэр сүгэн баран орто дойдутун диэки көтөн күпсүйэ турда арай бу тиийэн кэлбитэ ааттаах-суоллаах алай сэбэ хотун айыллан баран абааһы бииһэ ааҥнаан көстүбэт бииһэ күөнтээн кэрэ кэнчиэрити кэхтибит хампа сэбирдээх агдары эбит. Бу кэнниттэн албаннаах алгыстаах аҕыс булас соһуохтаах айталыын удаҕан тиийэн кэлэн баран дүҥүрүн үс төгүл дор гына охсор ол кэнниттэн туойуллубатах томороон тойугу туойа алҕамматах ыар дьаҥсал алгыһа алгы олорбута саманнык этэ. Оройум айыкалым сетелере сылалык сирем күөккүт сиредейден ығыстыры сылалык сирем күөккүт аңарыйдын тоҕус торы сылалык локуоры окут торолойду диэбитин кэнниттэн унаарытта би хотуну өйдөөн дьүүллээн көрөн турдакка ааттаах суоллаах алаас эбэ хотун буолан намылыйан барда. Кэрэ кыыс Амма сирдээх-уоттаах, сууллар суола өрөхтөөх Амма улууһун Сатаҕайым дьонун-сэргэтин аатыттан эйиэхэ алгыстаах тылбын эҕэрдэбин тириэттэҕим, иҥэрдэҕим буолуохтун. Ньургун Боотур олоҥхоттон оруобуна билиҥҥи түгэҥҥэ сөп түбэстэҕэ буолуо диэммин олоҥхобун олоҥхолуурбун көҥүллээ. Таалар налыы сыһыылаах, талба нарын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах ырыаһыт ыллам дьонноох, Таатта эбэ хотуҥҥа талбааланан үөскээбит ойуун ууһа дьуордаах Ойуунускай оҕочоос суоһурҕанан олорон сурдурҕаччы суруйбут Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа харааттаах Дьулуруйан Ньургун Боотур диэн саас үйэ тухары саха хаан аймаҕар кэнчиэри ыччатыгар кэрэ кэпсээн буолар 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхоттон быһа тардыы. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонноон олорон эрэ олоҥхо номоҕо оҥостон аан ийэ дайды айыллыбытын, алаҕаркаан тэтэгэркээн алтан араҥас далбардаммытын, дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн түстэҕинэ, эриэккэстик этэн тыынан эҕилдьитэн киирдэҕинэ Унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан, ноо диирэ эбитэ үһү. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕа өттүгэр ааспыт алдьархайдаах дьылым аҥаарыйар анары таһаатыгар отто туруу бараан дойду 35 биис ууһа улууһа ол-бу улуус диэн иннинэн сирэйдээххэ ичээн эттээххэ икки атахтаахха иһиллэ илигинэ алдьархайдаах аллараа дойду арбаҕаһын бөрүмүтүнэн үөскээбит атары бэйэлээх арбыйа тиистээх аатырар арсан дуолай аҕатын уустара ааттаах ала буура эмээхсин удьуордара 36 биис ууһа ол-бу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх көрбүөччү харахтаах күн айыы ууһугар аат ааттатан ахтылла илигинэ Үөһэ үрдүк мэҥийэ халлаан үөтүүлээх үрүт өттүгэр үөскээбит улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан-аараан хотун куохтуйакки 39 биистэрэ ол-бу бииһин ууһа диэн арҕаһыттан тэйиннээх айыы хаан аймахтарыгар үөрбэ чаҕаан тылларыгар үһүйээн буолан үөтүллэ илигинэ Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыттан тутуллубута биллибэт, үс күөгэйэр күлүм күлүүһүттэн үктэллэнэн үөскээбитэ көстүбэт, үлүгэрдээх үс нүкэн-үтүгэн үлүскэннээх үрүт өттүнэн көй сата салгынынан көтөҕүллэн көтөр кыната көтүтэрэ көстүбэт, эргиэр иэччэҕэ эргитэрэ биллибэт, Энэлгэннээх тойуктаах, ынчыктаах ырыалаах, уорааннаах уораҕайдаах, улуу байкал уллуҥахтаах, оруһуоллаах уулаах, оһоллоох одун байкал огдолуйбат олбохтоох, сүллэр этиҥ ньиргиэрдэммит, сүлүһүн илбис дугуйдаммыт, сүҥ байкал түгэхтэммит, тунаах былы турсуннаах, туустаах байкал тулалаах, алдьархайдаах аан өлүү аартыктаммыт абалаах аһыы байкал алыннаах, Чэлгиэн сата саатаабыт чэҥ муус сиксиктээх, кырыйа кырылыы көтөр кыһыл кумах кырдайдаах, алтан от анньан тахсыбыт араҥас туойбор ардайдаах, үкэр күөҕэ түтүөхтээбит үрүҥ туорбуруй үрүттээх, сыралҕан куйаас сыламнаабыт сытар хайа сыҥаһалаах, будулхан туман оргуйбут буор хойомо дьоҕолоох, оллуртойон тахсыбыт очуос таас хайоройдоох, Тааракка маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, кэбилээтэххэ кэбэлдьийбэт кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөгүөннээх, айгыр силик бэйэлээх, алаҕаркаан тэтэгэркээн аан ийэ дайды диэн ананан айыллан, ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах, уостан симэлийэр ургулаах, муҥ сор суунаҕалаах, муур-таар бэйэкэлээх орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура түрүөбүт дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа харааттаах дьулуруйар Ньургун Боотур обургу. Ооҕуй бараан ордуутугар оҕолорун кытары оп-топтоохтук олорбот киһи буолла. Аал уоттаах алаһа бараан дьиэтигэр ас диэни айаҕар ылбат буолла. Үөһэ өттүбүттэн үргүөр үргүөрэ, аллараа өттүбүттэн аргыар аргыара, чугаһаатаҕа буолуо диэн чуҥнуур буолла. Эппит тыла этиҥ буоларын, саҥарбыт саҥата сата буоларын кэтээ-кэтээ кэлэ бара сатаата. Көхсүттэн тэһииннээх күн өркөн уоһун күндү күөрэгэйэ, арҕаһыттан тэһииннээх ахтарыйыы аймаҕын араҥас түөстээх алтан далбарайа, талба бэйэлээх татыйык чыычааҕа аҕыс былас суһуохтаах айталын куон барахсан. Астаабыт аспын абааһы көрөн аһаабат буоллаҕа дуу, туохтан тэһииркээн туролору дьиэгэнийэр буоллаҕай диэн кыыс оҕо барахсан кыбыста быһыытыйда саата санаата санньыйан сырытта. Үс хонон баран үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҕан аттаах үрүн уолан обургу дьиэтин таһыгар дьиэгэнийэн тахсан убайын диэки уоттаах соҕустук утары көрөн баран саҥа аллайан сандаа көмүс тииһэ туртаҥныы турдаҕа. Көр бу көр бу убайдатар убайым ордайым бөкөн оҕорот көрөр харахпыт дьөккэтэн көтүрдэр тиспит билэтэн алтан куонноҕобут обайбыт туох буолла диэн ойадыйда Того билэҥҥин тоқтын тыйыргаҥҥын дэҥҥин дьятык дьон үрдүк аппытын утары көрөр уоттаах харахтаах бар буолуо дуо диэн диэн туолуоҕун диэн убайын диэки уоттаах соҕустук этэн баран саҥа аллайа турдаҕа. Үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҕанаттаах үрүҥ уолан обургу оччону истэн баран олоруо бара дуо? Араһа бараан дьиэтигэр киирэн аал уотун иннигэр сөһүргэстээн туран алгыс алҕаан амалыйа туойа турбут эбит. Оччону истэн баран олоруо баара да киирэн амалыйа туойбут эбит. Көр бу обайды тоҕус тоҕойдук толомон маҕан суолу тобулар күнүм туойан кэллэ алам баран диэн ал уотун иччитэ анно каннекем быдалах Андыларга быралыяр бырастыларын ан орто дойдум отум иччилэри оуар бичик кыргыттары ньылахсын уолытар быдын дьылларга быралыяр бырастыларын диэн орой тоско тоттом орой айхал эттим диэн үстүҥэн сүктэн сөһүргэстии түстэ. Ааналахсын маҕан маҥхалыын сүрэҕэ үөрдэ үөрдэ көттө диэбит курдук уонна сөһүргэстии түстэ. Диэн сөһүргэстээн турар үрүҥ уолан обургуну үс үгүс сылы быһа сөҥөрдөн сылдьыбыт сүөгэйдээх эмиин хаҥас эмиини халбыйа баттаан ылан урааҥхай уол диэки анньан кээспитин үрүҥ уолан обургу үстэ төхтөн төхтүрүйэн оборбутугар көхсүн хааны көтөрү оборуллан дьигис кинэ түһэн баран сөһүргэстээн олорор киһини сүүһүттэн өрөнньөн кэбистэ. Эдэр эмчик киһи барахсан харалдьыктан көппүт хара куртуйах курдук халлаан хараҥатын ыҥыыра хап гына хатана түһэн тус арҕаа диэки тоҕус холоругу дохсун доҕор оҥостон сүллэр этиҥи сүллэр этиҥи доҕор оҥостон сааллар чаҕылхан аргыстанан балтаанай ох курдук барылыы көтөн ыыралаах ох курдук ыйылыы көтөн көтө арҕаа диэки түһэ турдаҕа. Дьырыбына дьырылыатта олоҥхо үһүс чааһа. Дьырыбына дьырылыатта айгыр силик сэлибиригэстээх аҕыс салаалаах аал кудук маһын анныгар нус-хос буолан олоро түстэ да, кытыылыыр кытыт сылгы кымньыыланар буутун быһа баттаабыт курдук кыһыл көмүс тарааҕынан тоҕус былас холобурдаах тороҕо солко суһуоҕун тараанан намылыта олордо. Ол ньуурайа олордоҕуна сир түгэҕэ ньиргийдэ, халлаан дьайыҥа сатараата, аҕыс хаттыгастаах араҕас маҥан халлаан анысханнаах аргыардаах арҕаа алын дьайыҥыттан кубулҕаттаах куораҕайдаах хотугу кытыытыттан тыстаах баттахтаах хардаҥ эһэ тириитин хардарыта туппут курдук най хара ыһырыктыйба хаардаах хараҥа былыт хараара ыаһаабытынан халыйан таҕыста да хаардаан халлыгыратта тобурахтаан доддугуратта тыҥырахтаах кыыл тыҥыраҕа сыстыбат тоҥоруута буолла ый быыһа ыас хараҥа ыаһаата түҥ балай түүн үөһэ түбүлээтэ онуоха дьырыбына дьырылыатта эрилис гыннаран көрө түспүтэ түбэспэтэх түҥнэри дьүһүннээх табыллыбатах таҥнары дьаһахтаах өһүөннээх өһөх хаан харахтаах тоҕус илии тордохтоох ньуурдаах аҕас илии ардахтаах иэдэстээх илэдьиэһи билдьибилгэннээх тута буулаабыт бохтоох үлтү үөһэр үөмэс аамас буолан ыыра баран ырыалаах тоҕо баран тойуктаах буола турбута. Далбарайбын ахтан ахтан ахан аҥарым эрэ буолан айаннаан арыгыран кэллим ньыгы-ньыгы ньыкырдырым ньыксырдырым шишана дии турдаҕа. Онуоха дьырыбына дьырылыатта уордаах санаата улар оҕотун курдук уолугун үүтүн устун урбачыйан киирдэ, хараҥа дьалайга өлүү күтүргэ соҕотохто ойон тиийэн, хааннаах тылын иһин харахха хаахтаата, сидьиҥ тылын иһин сирэйгэ силлээтэ, түстээх от саҕа түүһүн мөтөтөн дьулааннаахтык туойа турбут дорҕоонноох тойуга дуораһыйа турбута үһү. Диэтэҕэ. Ити кэнниттэн ылах курдук ыбылы ылсыбытынан бардылар, иэмэх курдук ибили эрийсибитинэн бардылар, сырсан кэлэ-кэлэ сырайга сырбатыстылар, ойон кэлэ-кэлэ оройго оломностулар. Ол кэлин өттүгэр хахай кыыл хаана хааннаах, тыҥырахтаах кыыл тыына тыыннаах, хахсаат буурай улуу дьаайы таптаатаҕын аайы самнарыта сыста, охсоро улаатта, кырбыыра кытаатта. Онуоха дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр тыгыл-тыгыл тыынан халҕаһа тааска күлэнэн ытыы-соҥуу ыллыы туойа сыппыта. Диэтэҕэ. Ол икки ардыгар халлааны хара суруйан кырыйыы көмүс кынаттаах, кутуу көмүс куорсуннаах, кырыымпалыыр куоластаах, кылдьыылардаах харахтаах, кырааскалаах атахтаах, кытыылардаах тумустаах, кыталык кыыл кыҥкынас саҥата кылыгырыйан иһилиннэ. Кыҥкыр, дьырыбына, дьырылытта, Дьиэрэйэ чугдарбытын истэммин тэгилирак дойдуттан тэлэйэн кэллим. Эдьэҥ иэйиэхситтерин араҕа силгэни анаан атардылар диэтэҕэ. Ити кэнниттэн эргийэ баттаан көрдөххө, оһол өйдөөҕү үлтү үтүйэрэ хара дьайдааҕы халбастаччы сайбыыр, халлаан харбас харата харбыс гынан халааран кэлэн халыан санаалаах хахсаат буурайы күтүрү дьаалыны бырдах курдук быһа биэрэн кэбистэ. Ити кэнниттэн дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр үөрэн-көтөн үлүһүйэн тоҕлоҕоһун тэһиинин тус илин диэки тэгиличчи баттаан сиэллэрэн хаамтаран эгэлдьитэн иһэн көрө түспүтэ доҕоор. Тутум сотолоох, харыс харылла, дьээдэйбит истээх, балтараа арсыын холобурдаах, ап-чарапынай муос нооноҕой уон сүүрэн ноторуйан кэллэ да, хоһоон тыла холбоон тойук туойан эҕэлдьитэн барда. Кэргэн буолуохпут диэн кэнэҕэс күттүм диэтэҕэ. Онуоха дьырыбына дьырылыатта бу оһоллоох-боһоллоох охсуһуум суола өссө да оһо илик быһыылаах. Бу ааһар былыт албаһа сидьиҥ былыт чиччиҥэ ситэн сиэри дьиэһийдэҕэ дии санаата даҕаны, өлүү күтүргэ соҕотохто ойон тиийэн төбөтүн оройун устун түһэрбитинэн барда. Онуоха хайдах гынан аһарбытын харахтаамына хаалла итиннэ эликис манна малыкыс буола сырытта. Ол икки ардыгар апчарапынай муос ноноҕой уол өрүһүспүт курдук үҥкүрүс күөлэһис гына түстэ да, тоҕус саһаан холобурдаах туруйалаан тиийэр дуул булгунньах саҕа тоҥ буору тобугун хараҕарлы тоҕутун уоралаан тура түстэ да, дуоллас булгунньах курдук тура түстэ, ол кэннэ субу курдук диэн ырыалаах буола турбута үһү. Көр бо көр бо окко түспүт оҥом өтөр толум өгөлгөтүн үстүн сөҥөрөр сөгөрүм бу көстөр бэйэбин муос ноноҕой уолга кобулутан отут сыл отохтон баран отоһум туолан орто торо дойдуга олорорго олдьостум көргөннөр. Ити кэнниттэн сири-дойду иччилэрэ сиинньэлэркээн кылгыттары сэлэлии тэлээрэн, от-мас иччилэрэ оһуор-бичик уолаттары уҥа-хаҥас сүүрэннэр, ала дуурайы бухатыыр адаар харатыаны атаҕын аннынан аймаан айанныыр алып хандаҕай атын атааран аҕаллылар. Ол кэнниттэн Дьырыбына Дьырылыатта ала дуурай бухатыырдыын аналлаах аттарын миинэннэр аан дойдуларын диэки алгыстаах суолунан айанната турбуттара үһү. Үтүө күнүнэн. Николай Иванович Степанов Ноорой күн эрэл олоҥхотун бэҕэһээ аахпытым. Бүгүн Ноорой олоҥхотун Ала Туйгун олоҥхотун быһа тардан Былыргы дьылым былдьаһыктаах, быралыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕа уорҕатыгар ааспыт алдьархайдаах дьылым анаарыйар анара таһаатыгар тоҕус курудуулаах торуой Сибиир дойдум туохтан тутуллан үөскээбит эбитий диэн тула санаан көрөн турдахха аҕыс курдуулаах ааттаах алаастара майгыста үүнэн артыаллаһан барбыттарын анараа өттүн диэки анаары көрөн кэбистэххэ үс үрүмэтийбит үүт көлүө үллэр билиититтэн 90 саһаан төгүрүмтэлээх 88 салаалаах аал-луук маһын барахсан өрөн ньыллан тахсыбытын өйдөөн дьүүллээн көрдөххө күн диэки өттө бэдэр истээх сону тиэрэ таппыт курдук күөх килиэ хатырыктаах 30 сүүстээх курбун ортотунан бүк туппутум курдук нуолуру көмүс мутукчалаах сири иһит түгэҕин түөрэйдии тутан ылбытым курдук нэлээр көмүс сэбирдэх Тээх баай ыалым бастыҥ чорооннорун атаҕыттан таҥнары ыйаан кээспитин курдук дьоҥкур көмүс туораахтаах, сири иһит түгэҕин түөрэйдии тутан ылбытым курдук нэлээр көмүс сэбирдэхтээх, аал луук маһым барахсан орой салаатыттан аҕыс салаата уһулуччу үүнэн тахсыбыт эбит. Онтон буоллаҕына кыра 30 салаатын кэриччи көрөн кэбистэххэ, сарабааннаах кыргыттар сырсан сырдьыгынаан иһэллэрин курдук сытыы харыйа хахайахтардаах эбит, мэҥэлэрим хотуттара мэтэк-мэтэк хаамсан иһэллэрин курдук тумул бэһэлгэнэ бэстээх эбит, хаҥалаһым хотуттара тарбахтарын төбөтүттэн тутуһан бараннар хаамсан иһэллэрин курдук арыы чаллах хахыйахтардаах эбит. Кэрээбэт бөҕө кэҕэлээх, өрөөбөт бөҕө өтөннөөх, барбат бөҕө бараахтаах, орто туруу дойду диэн олохсуйан туругурбут эбит. Сэттэ тиһэх эһэм тириититтэн тиирэн оҥоһуллубут дьип хаан халҕаны арыйа баттаан айымньыр модьоҕотун атыылаан иһирдьэ көтөн түстэххэ сул мас балаҕаннаах эбит, икки өрүттээх мас балаҕан иһигэр туох баар эбитий диэн өйдөөн дьүүллээн көрдөххө, Кэрэ биэтэ кэтэҕин тыыттарбакка эрэ кэдэрчи тардынан турарын курдук кичимэх көхөлөрдөөх эбит, маҕан биэтэ баһын быатын баайтарбакка эрэ өрө хаһыҥырыы турарын курдук сатанах көхөлөрдөөх эбит, суор батаастан суоран аҕалан туруорта аспыт курдук суон суохай оһохтоох эбит, ити кэннэ буоллаҕына дьиэ үгүс элбэх мала-сала суох буолан биэрдэ. Арай уҥа дьиэ короҥҥо оройунан көрбүт, ортотунан дугуммут, орто дойду дуолана олоро түспүт быһыылаах кини диэтэх киһи нүдьү бараан сэбэрэтин көрдөххө, илэ бэйэтин сабаҕалаатахха, быысталаабыт баллыр курдук быыппастыгас быччыҥнардаах, хастаабыт хардаҕас курдук халыҥ мөҥүрүөн хаһылардаах, суллаабыт дүлүҥ курдук сон дьондо сотолоох, бухатыырга моһуоннаах киһи олорор эбит. Бу киһи буоллаҕына аата ким эбитий диэн сунаан дьаныйан ыйыттахха, ааныйа дойдуга аатыран үөскээбит, туруу дьаҕыл дойдуга туругуран төрөөбүт алаатыыр ала туйгун бухатыыр диэн эбит. Дьэ бу киһибит тугунан таҥнан дьаабыланан олорор эбитий диэн өйдөөн дьүүллээн көрдөххө, кыл таҥаһынан таҥнар идэлээх киһи эбит. Туттар хэбэ-хэбиргэлэ диэн уох эбит, арай баар эбит биир чохороон сүгэлээх эбит, биир быһыйа быһахтаах эбит. Тыаттан бултаан, алтаан аҕаллаҕына үөлэн үтэн сиир үгэстээх киһи эбит. Дьэ, бу киһибит буоллаҕына биир бириэмэҕэ күннээх кэмэ киирэн кэлбитигэр утуйа түһүөххэ дуу оҕолоор диэн бытырыыстаах быыһын тардынан чалларҕастаах сыттыгын сыттыктанан илин таҥаһын иннинэн устан кэлин таҥаһын кэннинэн устан бухатыыр киһи утуйан баһыгыратан барда. Бухатыыр киһи муннун тыаһа муустаах үрэх курдук буугунаан иһиллиннэ, таныытын тыаһа таастаах үрэх курдук тыаһаан иһиллиннэ, көхсүн тыаһа көҥө сүрэх курдук күүгүнээн иһиллиннэ, тииһин тыаһа кыдьымахтаах өрүс курдук кыыбыркыы сытта, ити курдук утуйа сытта. Сарсыарда халлаана сырдаан далбарай ыллаам күнэ тахсан күөрэйэн барбытыгар биһи киһибит оронугар олоро түстэ, олооччутун анньынна, илин таҥаһын иннинэн кэттэ, кэлин таҥаһын кэннинэн кэттэ, айымньыр модьоҕотун атыыллаан таһырдьа көтөн тахсан ийэ Сибиир дойдутун эргиччи көрөн турда. Дьэ бу турдаҕына хара ыһырхай хара былыттар өрө сырсан таҕыстылар, били былыт кэнниттэн ыйдаҥатааҕы тиит күлүгүн саҕа улахан киһи дырас гына түспүтүн өйдөөн дьүүллээн көрбүтэ. Халлаана хайа суруйар тимир хорообус кэбэргэһэлээх эбит, 90 болгуону чочуйтаран кыстаран оҥоһуллубут хобо турук диэн хоҥкуначчы анньынан кээспит, 70-наах тимир сэрэмээт курунан бырыбыакаччы тардынан кээспит уллуҥа халээтэ хоппоруттан турар эбит. Билим аҕа дьакаан баҕайы абааһа тамааны көстүбэт күүстээҕэ алаа да буоллар аҥаар харахтаах эбит, соҕотох харахтаах эбит, күрүлгэн баҕайыта турар эбит. Дьэ бу киһи кубалах сыыр тыллаах 50 иһиллэр, 110 иһиллэр, субу курдук диэн ырыалаах буола турда. Алатыр алатыгын бухатыр, дарабатын данабадыгар, буар кэйбэ бухатыр, тиэн кэлэн турабын, суолумунай сарагыһым тугуй диэн ыйытар эбит буоллаххына хараҕар хаппырһаҕа мэҥнэх хара хаһан тойон диэн хачылаһан кыыстах табаһадьаҕай ынахтаах табадайбыр бухатыр ол ыалга күтүөттэри кэлэн ыытар ол баҕайы илдьиттир баһаран бөҕө кытта туһуннун эттээх сааһын кытары биир иһиригэ туһуннун диэр диэн амалыйан аяқтатта. Дэ итини истэн баран алаатыыр ала туйгун бухатыыр тоох дуйаара кэйээр хуох эргиллэ баттаан баран истэҕинэ абааһы уола кулгааҕыттан тардан истэҕинэ биһи киһибит урут бастаан тиэри танньалаан тиэргэҥҥэ таһааран абааһы уолун эттээх хаанын үнтүһүнньэн кэбистэ уонна тарбаҕынан ыйа-ыйа субу курдук диэн тойуктаах буола турда. Көрөбө, көрөбө, аллара дойду аладжара кайда абаһыта мигин мөкү торбос курдук кулгахпыттан хиэтэн барары гыммытын до эбэтэр сон барары гыммытын дон баран табаһадьаҕай ынахтах табадай быр бухатыр күтүөккэр мин эппит тылбын илдьиттэн биэрэр мен дьадаҥы да Буолларбын мас балаҕаннаахпын, Күпсүөһүм иннигэр уол оҕото суохпун. Онон кырдьык ыҥыттарбыт эбит буоллаҕына, биир дьиэбин дьиэлир оруолдьут уолаттар да, арыалдьыт кыргыттар да булан ыттын. Ону кытта туттар хэппин, хэбиргэлбин, быраҕар мээчикпин, охсор болоппун бука барытын ыттын. Кырдьык эттим, чахчы саҥардым, диэт, илин халлаан диэки түһэн бара турда. Дьэ, били абааһы тамаана көстүбэт күүстээҕэ бүрүк бүгүрү бөгдьөгүл буолан тусарҕаа диэки төкүнүс гына турда. Онно тиийбитэ табаһа дьаҕайнахтаах табадай бур бухатыыр дуоллан олорор эбит, ыра буоллун диэн ыһыах ыспыт эбит, төлкө буоллун диэн түһүлгэ төрүттээбит. Абааһы уола онно тиийэн ыаҕастаах уунан ытыы соҥуу сытта. Муяка, муяка, табаһа ынахтах табадайбын бухатыр эн миигин ала тэһэр ала тайган бухатыр ыҥыран аҕала диэн ыппыккын аҕыс ойоҕоспун алдьатта, тоҕус ойоҕоспун тоһутта. Ол баҕайы илдьиттир оралдьыт уолаттарда, аралдьыт кыргыттарда булан ыытар үгэн. Ону кытта туттар хэбин бука барытын ыттын диэн илдьитин ыытта, диэн ытыы соҥуу сытта. Итини истэн баран табаһа дьаҕайнахтаах табадай бур бухатыр хотойдар, уолаттар, иһиттиир то улуу киһибит эппитин ылыммат буолуохпут сатаммат, чайын тура хотто барахсун, диэн үртилэн ыытта. Дьэ, уолаттар, кыргыттар бардыбыт, бардыбыт сөпдөһөн бараннар алаастан ыла алааска тиийэннэр биир аты тутан ыланнар сэбиилээн кэбистилэр. Бухатыыр киһи таҥнар таҥаһа буолуо диэннэр түнэ бэрэбэдэй гуган кэбистилэр. Бухатыыр киһи туттар хэбэ-хэбиргэлэ буолуо диэннэр эмиэ түнэ бэрэбэдэйгэ уган кэбистилэр. Дьэ, уонна аас ньаалагатын курдук аяннаан бара турдулар. Били илдьикке кэлбит эрэйдээхтэрэн сыылбаҕыттанэн бытааҥыттан били киһи тууга түһэн өллө быһыылаах диэннэр уулаан убаһам курдук уһуйбут кыыстара тус илининнигэр олорон эрэ бу курдук диэн ырыалаах буола турда. Дьэ, дойдуга атыран үөскэбит алатыр ала туйгун бухатыр тус бэйэҕэр дорообо буоллун. Ити турар уолу оруола дьутунан, ити кыһы арыала дьытынан аҕаллыбыт. Ону тэҥэ туттар Сэбиргэлигин бука барытын аҕаллыбыт диэтэ. Итини истэн баран алаатыыр ала туйгун бухатыыр атым ханна баарый диэн хааман тиийэн хаҥас илиитин ууран көрбүтэ аһа аттара сиһэ тостон өлөн хаалла. Дьэ, бухатыыр киһи таҥнар таҥаһым ханнаный диэн кэтэн көрүөх буолбута аҥаар далабаатыгар баппата. Бухатыыр киһи туттар хэбим хэбиргэлим ханнаный диэн ылан тутан көрүөх буолбута хорҕолдьун курдук тосту тутан кэбистэ. Дьэ, уонна хомойбут, хоротуйбут киһи быһыытынан субу курдук диэн тойуктаах буола турда. Бухатыр сенен мигин себедиэн бу ыппыт бэйэккэтэ буоллаҕа доо ол күтүккүтүгэр илдьиттэн үс хонот баран охсуһан көрөр сутурук хаанын тарҕатар тэбиэлэн көрөр тиҥилэ хаанын тарҕатар буор күрбэ бухатыры булан урдон ону урбатаҕына бэйэтиттэн бэйэтэ кэмсиннэн мигиттэн кэмсиннэтэн диэтэ.